Lúkasar guðspjall, 1. kafli. Margir hafa tekið sér fyrir hendur að rekja sögu þeirra viðburða gert hafa meðal okkar. Samkvæmt því sem þeir menn hafa flutt okkur frá öndverðu voru sjónarvottar og urðu þjónar orðsins. Nú hef ég athugað kostgæfilega allt þetta frá upphafi og réð því einnig af að rita samfellda sögu fyrir þig, göfugi Þeófílus, svo að þú megi ganga úr skugga sannindi þeirra frásagna sem þú hefur fræðst um. Á dögum Heródesar konungs í Júdeu var uppi prestur nokkur að nafni Sakaría af sveit Abía. Kona hans var og af ætt Arons og hét Elísabet. Þau voru bæði réttlát fyrir Guði og lifðu réttlát eftir öllum boðum og ákvæðum drottins. En þau áttu ekki barn því að Elísabet var óbyrja og bæði voru þau hníin að aldri. Eitt sinn röðin kom að sveit Sakaría og hann þjónaði sem prestur í musterinu. Þá féll það í hlut hans samkvæmt venju prestómsins að ganga inn í musteri drottins og fórna reykjelsi.
En allur fólksfjöldin var fyrir utan á bæn meðan reykelsisfórnin var færð. Birtist honum þá engill drottins sem stóð hægra megin við reykelsisaltarið. Sakaría varð hvert við sýn þessa og ótta sló á hann. En engillinn sagði við hann: Óttast þú eigi, Sakaría, því að bæn þín er heyrð. Elísabet kona þín mun fæða þér son og þú skalt láta hann heita Jóhannes. Og þér mun veitast gleði og fögnuður og margir munu gleðjast vegna fæðingar hans, því að hann mun verða mikill fyrir augliti drottins. Aldrei mun hann drekka vín né áfeikan drykk, en fyllast heilugum anda þegar frá móðulífi, og mörgum Ísraelsmönnum mun hann snúa til drottins Guðs þeirra. Og hann mun ganga fyrir honum í anda og krafti Elía, til að snúa hjörtum feðra til barna sinna og gefa óhlýðnum réttlátt hugafar og búa drottni alltíðaðan líð. Sakaría sagði við engilinn: Hvernig get ég vitað þetta? Ég er gamall og kona mín hníin að aldri. En engillinn svaraði honum: Ég er Gabríel sem stend frammi fyrir Guði og Guð sendi mig til að tala við þig og flytja þér þessa gleði fregn. En nú verðurðu mállaus og getur ekki tala til þess dags þetta kemur fram vegna þess að þú trúðir ekki orðum mínum, en þau munu rætast á sínum tíma. Og fólkið beið eftir Sakaría og undraðist hve honum dvaldist í musterinu. En hann kom út, gat hann ekki talað og skildu menn að hann hefði séð sýn í musterinu. Hann gaf þeim bendingar og var mállaus áfram. Og þjónustu dagar hans voru liðnir, fór hann heim til sín. En eftir þessa daga varð Elísabet kona hans þunguð og hún leyndi sér í 5 mánuði og sagði: Þannig hefur drottinn sýnt að honum er annt um mig og hefur afmáð hneisu mína í augum manna. En í 7. mánuði sendi Guð Gabríel engil til borgar í Galileu sem heitir Nasaret, til meyjar var föstnuð manni sem Jósef hét af ætt Davíðs, en mærin hét María. Og engillinn kom inn til hennar og sagði: Heil vert þú sem nýtur náðar Guðs, drottinn er með þér. En María var hrædd við þessi orð og hugleiddi hvað þessi kveðja ætti að merkja. Og engillinn sagði við hana: Óttast þú eigi, María, því að þú hefur fundið náð hjá Guði. Þú munt þunguð verða og son ala, og þú skalt láta hann heita Jesú. Hann mun verða mikill og kallaður sonur hins hæsta. Drottinn Guð mun gefa honum hásæti Davíðs föður hans og hann mun ríkja yfir ætt Jakobs að eilífu og á ríki hans mun engin endir verða. Þá sagði María við engilinn: Hvernig má þetta verða, þar ef ég hef ekki karlmanns kennt? Og engillinn sagði við hana: Heilagur andi mun koma yfir þig og kraftur hins hæsta mun yfirskikja þig. Þess vegna verður barnið heilagt.
sonur Guðs. Elísabet frændkona þín einnig orðin þunguð af syni í elli sinni og þetta 7. mánuður hennar sem kölluð var óbyrja. En Guði engin hlutur megn. Þá sagði María: Sjá, ég ambátt drottins, verði mér eftir orðum þínum. Og engillinn fór burt frá henni. En á þeim dögum tók María sig upp og fór með flýti til borgar nokkurar í fjallbyggðum Júda. Hún kom inn í hús Sakaría og heilsaði Elísabetu. Þá var það, þegar Elísabet heyrði kveðju Maríu, að barnið tók viðbragð í lífi hennar og Elísabet fylltist heilugum anda og hrópaði hárri röddu: Blessuð sért þú meðal kvenna og blessaður ávöxtur lífs þíns. Hvaðan kemur mér þetta, að móðir drottins míns kemur til mín? Þegar kveðja þín hljómaði í eyru mér, tók barnið viðbragð af gleði í lífi mínu. Sæl sú sem trúði því að rætast mundi það sem drottin lét segja henni. Og María sagði: Önd mín miklar drottin og andi minn gleðst í Guði frelsara mínum. Því að hann hefur litið til ambáttar sinnar í smæð hennar, héðan af munu allar kynslóðir mig sæla segja. Því að mikla hluti hefur hinn voldugi við mig gert og heilagt nafn hans. Miskunn hans við þá óttast hann varir frá kyni til kyns. Máttarverk hefur hann unnið með armi sínum og drembilátum í hug og hjarta hefur hann tvístrað. Valdhöfum hefur hann steypt af stóli og upphafið smælingja. Hungraða hefur hann fyllt gæðum en látið ríka tómhenta frá sér fara. Hann hefur minnst miskuna sinnar og tekið að sér Ísrael þjón sinn, eins og hann hét feðrum vorum, Abraham og niðjum hans eilíflega. En María dvaldist hjá henni hér bil 3 mánuði og sneri síðan heim til sín. Nú kom sá tími að Elísabet skyldi verða léttari og ól hún son. Og nágrannar hennar og ættmenn heyrðu hversu mikla miskunn drottin hefði auðsýnt henni og samfögnuðu henni. Á 8. degi komu þeir að umskera sveinin og vildu þeir láta hann heita Sakaría í höfuðið á föður sínum. Þá mælti móðir hans: Eigi skal hann svo heita, heldur Jóhannes. En þeir sögðu við hana: Enginn í ættinni sem heitir því nafni. Bentu þeir þá föður hans að hann léti þá vita hvað sveinin skildi heita. Hann bað spjald og reit: Jóhannes nafn hans, og urðu þeir allir undrandi. Jafnskjótt laukst upp munnur hans og tunga. Hann fór að tala og lofaði Guð. En ótta sló á alla nágranna þeirra og þótti þessi atburður miklum tíðindum sæta í allri fjallbyggð Júdeu. Og allir sem þetta heyrðu, festu það í huga sér og sögðu: Hvers má vænta af þessu barni? Því að hönd drottins var með honum. En Sakaría faðir hans fylltist heilugum anda og mælti af spámanlegri andagift. Lofaður sé drottin Guð Ísraels, því að hann hefur vitjað líðs síns og búið honum laust. Hann hefur reist oss horn hjálpræðis í húsi Davíðs þjóns síns, eins og hann talaði fyrir munn sinna heilugu spámana frá öndverðu. Frelsun frá óvinum vorum og úr höndum allra hata oss. Hann hefur auðsýnt feðrum vorum miskunn og minnst síns heilaga sáttmála. Þess eiðs hann sór Abraham föður vorum að hrífa oss úr höndum óvina og veita oss að þjóna sér óttalaust í heilagleik og réttlæti fyrir augum hans alla daga vora.
og þú, Sveinn, munt nefndur verða spámaður hins hæsta, því að þú munt ganga fyrir drottni að greiða vegu hans og veita líð hans þekkingu á hjálpræðinu, sem fyrirgefning synda þeirra. Þessu veldur hjartans miskunn Guðs vors. Hún lætur upprenna sól af hæðum að vitja vor og lýsa þeim sem sitja í myrkri og skugga dauðans og beina fótum vorum á friðar veg. En Sveinninn óx og varð þróttmikill í anda. Hann dvaldist í óbyggðum til þess dags hann skyldi koma fram fyrir Ísrael. Lúkasar Guðspjall, 2. kafli. En það bar til þessar mundir að boð kom frá Ágústusi keisara að skrásetja skyldi alla heimsbyggðina. Þetta var fyrsta skrásetningin og var gerð þá Kýreníus var landstjóri á Sýrlandi. Fóru þá allir til að láta skrásetja sig, hver til sinnar borgar. Þá fór og Jósef úr Galileu frá borginni Nasaret upp til Júdeu til borgar Davíðs sem heitir Betlehem, en hann var af ætt og kyni Davíðs að láta skrásetja sig ásamt Maríu heitkonu sinni sem var þunguð. En meðan þau voru þar, kom sá tími hún skyldi verða léttari. האישה יולדת מהרו. הביאו מים, הביאו בדים. מהרו, מהרו. קחו את החמור. זה יעבור בשלום, אלוהים אותנו. הביאו אותם, מהרו, מהרו, מהרו. לאט לאט. אנא. Fæddi hún þá son sinn frumgetinn, vafði hann reifum og lagði hann í jötu af því að eigi var rúm fyrir þau í gistihúsi. En í sömu byggð voru hirðar út í haga og gættu nóttina hjarðar sinnar. Og engill drottinn stóð hjá þeim og dýrð drottins ljómaði kringum þá. Þeir urðu mjög hræddir, en engillinn sagði við þá: Verið óhræddir, því sjá, ég boða yður mikinn fögnuð sem veitast mun öllum lýðnum. Yður í dag frelsari fæddur, sem Kristur drottinn í borg Davíðs. Og hafið þetta til marks. Þér munuð finna ungbarn reifað og liggjandi í jötu. Og í sömu svipan var með englinum fjöldi himneskra hersveita sem lofuðu Guð og sögðu: Dýrð sé Guði í upphæðum og friður á jörðu og velþóknun Guðs yfir mönnum. Þegar englarnir voru farnir frá þeim til himins, sögðu hirðarnir sín á milli:
Förum beint til Betlehem að sjá það sem gerst hefur og drottin hefur kunngjört okkur. Og þeir fóru með skyndi og fundu Maríu og Jósef og ungbarnið sem lá í jötu. But Mary kept all these things and pondered them in her heart. Þegar þeir sáu það, skýrðu þeir frá því þeim hafi verið sagt barn þetta. Og allir sem heyrðu undruðust það hirðarnir sögðu þeim. En María geymdi allt þetta í hjarta sér og hugleiddi það. Og hirðarnir sneru aftur og vegsömuðu Guð og lofuðu hann fyrir það sem þeir hafðu heyrt og séð. En allt var það eins og þeim hafi verið sagt. Þegar 8 dagar voru liðnir, skyldi umskera hann og var hann látinn heita Jesús, eins og engillinn nefndi hann áður en hann var getinn í móðurlífi. אשר ציוונו לקיים את הבריתות, להביא בנים בבריתו של אברהם אבינו. אלוהינו ואלוהי אבותינו, קיים את הילד הזה לחסד, לרחמים, לתקומה ולישועה. ויקרא שמו בישראל ישוע, כאשר ציווה אותך מלאך האלוהים.
En hreinsunardagar þeirra voru úti eftir lögmáli Móse, fóru þau með hann upp til Jerúsalem til að færa hann drott. En svo ritað í lögmáli drottins. Allt karlkyns fyrst fæðist af móðurlífi skal helga drottni. Og til að bera fram fórn, eins og segir í lögmáli drottins, 2 turtildúfur eða 2 ungar dúfur. Þá var í Jerúsalem maður Símeon hét. Hann var réttlátur og guðrækinn og vænti þess að Guð frelsaði Ísrael. Heilagur andi var yfir honum og hafði hann vitrað honum að hann skyldi ekki deyja fyrr en hann hefði séð Krist drottins. Að leiðsögn andans kom hann í helgidóminn og foreldrarnir færðu þangað sveininn Jesú til að fara með hann eftir venju lögmálsins, tók Símeon hann í fangið, lofaði Guð og sagði: Nú lætur þú, drottin, þjón þinn í friði fara, eins og þú hefur heitið mér. Því að augu mín hafa séð hjálpræðið þitt, sem þú hefur fyrirbúið í augsýn allra líða, ljós til opinberunar heiðingjum og til vegsemdar líð þínum Ísrael. Faðir hans og móðir undruðust það sagt var hann. En Símeon blessaði þau og sagði við Maríu móður hans: Þessi sveinn settur til falls og til viðreisnar mörgum í Ísrael. Hann verður tákn sem menn munu rísa gegn. Sjálf munt þú sverði nýst í sálu þinni. Þannig munu hugsanir margra hjartna verða augljósar. Og þar var Anna spákona Fanúelsdóttir af ætt Assers, kona háöldruð. Hún hafði lifað 7 ár með manni sínum þegar hann dó og síðan verið ekkja fram á 84 ára aldur. Hún vék eigi úr helgidómnum en þjónaði Guði nótt og dag með föstum og bænahaldi. Hún kom að á sömu stundu og lofaði Guð og hún talaði barnið við alla sem væntu lausnar Jerúsalem. Og þau hefðu lokið öllu sem lögmál drottins bauð, sneru þau aftur til Galíleu, til borgar sinnar Nasaret. En sveinninn óx og styrtist, fylltur visku og náð Guðs var yfir honum. Foreldrar Jesú ferðuðust ár hvert til Jerúsalem á páskahátíðinni. Þegar hann var 12 ára fóru þau upp þangað eins og þau voru vön og tóku Jesú með sér. שבכל הלילות אנו אוכלים בין יושבים ובין מסובין. והלילה הזה
Þau voru þar út hátíðisdagana. En þegar þau sneru heimleiðis var sveinninn Jesús eftir í Jerúsalem og vissu foreldrar hans það eigi. Þau hugðu að hann væri með samferðafólkinu og fóru eina dagleið og leituðu hans meðal frænda og kunningja. En þau fundu hann ekki og sneru þá aftur til Jerúsalem og leituðu hans. מה היתרון? דור אנשי ננבה על פני הדור הזה. Eftir 3 daga funduðu hann í helgidóminum. Þar sat hann mitt á meðal lærifæðrana, hlýddi á þá og spurði þá. En alla sem heyrðu til hans furðaði stórum á skilningi hans og andsvörum. Og þau sá hann þar, brá þeim mjög og móðir hans sagði við hann: Barn, hví gerðir þú okkur þetta? Við faðir þinn höfum leitað þín harmþrungin. Og hann sagði við þau: Hvers vegna voru þið að leita að mér? Vissið þið ekki að mér ber að vera í húsi föður míns? En þau skildi ekki það hann talaði við þau. Og Jesús fór heim með þeim og kom til Nasaret og var þeim hlýðinn. En móðir hans geymdi allt þetta í hjarta sér. Og Jesús þroskaðist af visku og vexti og náð hjá Guði og mönnum. Lúkasar guðspjall, 3. kafli. Á 15. stjórnarári Tíberíusar keisara, þegar Pontius Pílatus var landstjóri í Júdeu, en Heródes fjórðungsstjóri í Galíleu, Filippus bróðir hans í Ítúreu og Trakonítis héraði og Lísanías í Abilene, í æðsta presttíð Annasar og Kæfasar, kom orð Guðs til Jóhannesar Sakaríassonar í óbyggðinni. Og hann fór alla Jórdanbyggð og boðaði mönnum að taka sinnaskiptum og láta skýrast til fyrirgefningar synda, eins og ritað í bók Jesaja spámanns. Rödd hrópanda í eyðimörk. Greiðið veg drottins, gerið beinar brautir hans. Öll gil skulu fyllast, öll fell og hálsar jafnast, bugður verða beinar og óvegir sléttar götur. Og allir munu sjá hjálpræði Guðs. Við mannfjöldan sem fór út til að láta hann skýra sig, sagði hann: Þið nöðru kyn, hver kendi ykkur að flýja komandi reiði? Sýnið í verki að þið hafi tekið sinnaskiptum og farið ekki að segja með sjálfum ykkur: Við eigum Abraham að föður. Ég segi ykkur að Guð getur vakið Abraham börn af steinum þessum. Öxin þegar lögð að rótum trjánna og hvert það tré sem ber ekki góðan ávöxt verður upphöggvið og því í eld kastað. Mannfjöldin spurði hann: Hvað eigum við þá að gera? En hann svaraði þeim: Sá sem á 2 kirtla, gefi þeim engan á, og einskeri sá matfeng hefur. Þá komu og tollheimtumenn til að skýrast. Þeir sögðu við hann: Meistari, hvað eigum við að gera? En hann sagði við þá: Heimtið ekki meira en fyrir ykkur lagt. Hermenn spurðu hann einnig:
en hvað eigum við að gera? Hann sagði við þá: Hafið ekki fé af neinum, hvorki með ofriki né svikum. Látið ykkur nægja mála ykkar. Allir voru nú fullir eftirvæntingar og hugsuðu með sjálfum sér hvort Jóhannes kynni að vera Kristur. En Jóhannes svaraði öllum og sagði: Ég skýri ykkur með vatni, en sá kemur sem ég er máttugri og er ég ekki verður að leysa skóðfeng hans. Hann mun skýra ykkur með heilugum anda og eldi. Hann er með varpskopluna í hendi sér til þess að gerhreinsa láfa sinn og safna hveitinu í hlöðu sína, en hismið mun hann brenna í óslökkvandi eldi. Með mörgu öðru hvatti hann fólk og flutti því fagnaðarboðin. The latchet of whose shoes I am not worthy to unloose. He shall baptize you with the Holy Ghost and with fire, whose fan is in his hand, and he will thoroughly purge his floor, and will gather the wheat into his garner. But the chaff he will burn with fire unquenchable. And many other things in his exhortation preached he unto the people. Jóhannes vítti Heródes fjórðungsstjóra vegna Herodíasar, konu bróður hans, og fyrir allt hið illa sem hann hafði gert. Þá bætti Heródes einnig því ofan á allt annað að hann varpaði Jóhannesi í fangelsi. Allt fólki lét skýrast, var Jesús einnig skýrður. Þá bar svo við, hann gerði bæn sína, að himinin opnaðist og heilagur andi steig niður yfir hann í líkamlegri mynd, eins og dúfa, og rödd kom af himni. Þú ert minn elskaði sonur, á þér hef ég velþóknun. En Jesús var þrítugt hann hóf starf sitt. Var hann eftir því sem haldið var, sonur Jósefs, sonar Elí, sonar Mattats, sonar Leví, sonar Melki, sonar Jannai, sonar Jósefs, sonar Mattatías, sonar Amos, sonar Naúms, sonar Esli, sonar Nagai, sonar Mats, sonar Mattatías, sonar Semíns, sonar Jóseks, sonar Jóta, sonar Jóhanans, sonar Hresa, sonar Serubabels, sonar Sealtíels, sonar Neri, sonar Melki, sonar Addi, sonar Kósams, sonar Elmadams, sonar Ers, sonar Jesú, sonar Elíasers, sonar Jóríms, sonar Mattats, sonar Leví, sonar Símeons, sonar Júda, sonar Jósefs, sonar Jónams, sonar Eljakíms, sonar Melea, sonar Menna, sonar Mattata, sonar Natans, sonar Davíðs, sonar Ísai, sonar Óbeðs, sonar Bóasar, sonar Salmons, sonar Naxons, sonar Aminadabs, sonar Admíns, sonar Arni, sonar Esroms, sonar Peres, sonar Júda, sonar Jakobs, sonar Ísaks, sonar Abrahams, sonar Tara, sonar Nakórs, sonar Serúks, sonar Reu, sonar Pelegs, sonar Ebers, sonar Sela, sonar Kenans, sonar Arpaksats, sonar Sems, sonar Nóa, sonar Lameks, sonar Metúsala, sonar Enoks, sonar Jarets, sonar Mahalalels, sonar Kenans, sonar Enos, sonar Sets, sonar Adams, sonar Guðs. Lúkasar Guðspjall, 4. kafli. En Jesús sneri aftur frá Jórdan, fullur af heilugum anda. Andinn leiddi hann og í 40 daga var hann í eyðimörkinni, þar sem djöfullinn freistaði hans. Ekki neytti hann neins þá daga, og þeir voru liðnir var hann hungraður. And in those days he did eat nothing, and when they were ended, he afterward hungered. En djöfullinn sagði við hann: Ef þú ert sonur Guðs, þá bjóð þú steini þessum að hann verði að brauði. Og Jesús svaraði honum: Ritað er, eigi lifir maðurinn á einu saman brauði. Þá fór hann með hann upp og sýndi honum á augabragði öll ríki veraldar. Og djöfullinn sagði við Jesú: Þér mun ég gefa allt þetta veldi og dýrð þess, því að mér það í hendur fengið og ég get gefið það hverjum sem ég vil. Ef þú fellur fram og tilbyður mig, skal það allt verða þitt. Jesús svaraði honum: Ritað er, Drottinn Guð þinn skaltu tilbiðja
og þjóna honum einum. Þá fór djöfullinn með hann til Jerúsalem, setti hann á brún musterisins og sagði við hann: Ef þú ert sonur Guðs, þá kasta þér hér ofan. Því að ritað er: Hann mun fela englum sínum að gæta þín, og þeir munu bera þig á höndum sér, að þú steytir ekki fót þinn við steini. Jesús svaraði honum: Sagt hefur verið, þú skalt ekki freista drottins Guðs þíns. Þegar djöfullinn hafði gefist upp við að fella hann, vék hann frá honum að sinni. En Jesús sneri aftur til Galíleu, fylltur krafti andans, og fóru fregnir af honum allt nágrennið. There went out a fame of him through all the region round about. Hann kenndi í samkundum þeirra og lofuðu hann allir. Jesús kom til Nasaret þar sem hann var alinn upp og fór að vanda sínum á hvíldardegi í samkunduna og stóð upp til að lesa. Var honum fengin bók Jesaja spámanns. Hann lauk upp bókinni og fann staðinn þar sem ritað er: Andi drottins er yfir mér, af því að hann hefur smurt mig. Hann hefur sendt mig til að flytja fátækum gleðilegan boðskap, boða bandingjum lausn og blindum sýn, láta þjáða lausa og kunngjöra náðarár drottins. Síðan lukti Jesús aftur bókinni, fékk hann að þjóninum og settist niður, en augu allra í samkundinni hvíldu á honum. Hann tók þá að tala til þeirra: Í dag hefur ræst þessi ritning í áheyrniðar. Og allir lofuðu hann og undruðust þau hugnæmu orð sem framgengu af munni hans og sögðu: Er hann ekki sonur Jósefs? En Jesús sagði við fólkið: Eflaust munið þér minna mig á orðtakið: Læknir, lækna sjálfan þig. Við höfum heyrt allt sem gerst hefur í Kapernaum. Ger nú hið sama hér í ættborg þinni. En sagði Jesús: Sannlega segi ég yður, engum spámanni er vel tekið í landi sínu. En satt segi ég yður að margar voru ekkjur í Ísrael á dögum Elía, þegar himinin var luktur í 3 ár og 6 mánuði og mikið hungur í öllu landinu. Og þó var Elía til engrar þeirra sendur, heldur aðeins til ekkju í Sarepta í Sídónlandi. Og margir voru líkþráir í Ísrael á dögum Elísa spámanns, og enginn þeirra var hreinsaður, heldur aðeins Naaman sýrlendingur. Allir í samkunduhúsinu fylltust reiði þeir heyrðu þetta, spruttu upp, hröktu hann út úr borginni og fóru með hann fram á brún fjalls þess sem borg þeirra var reist á, til þess að hrinda honum þar ofan. En hann gekk gegnum miðja mannþröngina og fór leiðar sinnar. Jesús kom nú ofan til Kapernaum, borgar í Galíleu, og kenndi þeim á hvíldardegi. Urðu menn mjög snortnir af kenningu hans því að vald fylgdi orðum hans. Í samkunduhúsinu var maður nokkur haldinn var óhreinum illum anda. Hann æpti hárri röddu: Hvað vilt þú okkur, Jesús frá Nasaret? Ert þú kominn að tortíma okkur? Ég veit hver þú ert, hinn heilagi Guðs. Jesús hastaði þá á hann og mælti: Þegi þú og far út af honum. En illi andinn slengdi honum til jarðar og fór út af honum, en varð honum ekki að meini.
Felmtri sló á alla og sögðu þeir hver við annan: Hvílík ræða er þetta? Hann skipar óhreinum öndum með myndugleik og valdi og þeir fara. Og orðstýr Jesú barst út til allra staða þar í grennd. Úr samkundinni fór Jesús í hús Símonar, en tengdamóðir Símonar var altekin sótthita og báðu þeir hann að hjálpa henni. Jesús gekk að, laut yfir hana og hastaði á sótthitan og fór hann úr henni. En hún reis jafnskjótt á fætur og gekk þeim fyrir beina. And immediately she arose and ministered unto them. Sólsetur koma allir þeir höfðu á sínum vegum sjúklinga, haldna ýmsum sjúkdómum og færðu þá til Jesú. En hann lagði hendur yfir hvern þeirra og læknaði þá. Þá fóru og illir andar út af mörgum og æptu: Þú ert sonur Guðs. En Jesús hastaði á þá og bannaði þeim að tala, því að þeir vissu að hann var Kristur. Þegar dagur rann, gekk Jesús burt á óbyggðan stað, en fólkið leitaði hans og fann hann. Það vildi aftra því að hann færi frá því. En Jesús sagði við það: Mér ber og að flytja hinum borgunum fagnaðar erindið Guðs ríki, því að til þess var ég sendur. Og hann predikaði í samkundunum í Júdeu. Lúkasar Guðspjall, 5. kafli. Nú bar svo til að Jesús stóð við Genesaret vatn og mannfjöldinn þrengdist að honum til að hlýða á Guðs orð. Þá sá hann 2 báta við vatnið, en fiskimennirnir voru farnir í land og þvoðu net sín. Hann fór út í þann bátinn Símon átti og bað hann að leggja lítið eitt frá landi, settist og tók að kenna mannfjöldanum úr bátnum. Þegar hann hafði lokið ræðu sinni, sagði hann við Símon: Legg þú út á djúpið og leggi net ykkar til fiskjar. Símon svaraði: Meistari, við höfum stritað í alla nótt og ekkert fengið, en fyrst þú segir það, skal ég leggja netin. Nevertheless, at thy word I will let down the net. Nú gerðu þeir svo og fengu þeir þá mikinn fjölda fiska, en net þeirra tóku að rifna.
bentu þeir þá félögum sínum á hinum bátnum að koma og hjálpa sér. Þeir komu og hlóðu báða bátana svo að nær voru sokknir. Þegar Símon Pétur sá þetta, féll hann á kné frammi fyrir Jesú og sagði: Far þú frá mér, drottinn, því að ég er syndugur maður. En felmtur kom á hann og alla þá sem með honum voru vegna fiskaplans þeir höfðu fengið. Eins var Jakob og Jóhannes Sebedeus syni, félaga Símonar. Jesús sagði þá við Símon: Óttast þú ekki, héðan í frá skalt þú menn veiða. Og þeir lögðu bátunum að landi, yfirgáfu allt og fylgdu honum. Svo bar við, Jesús var í einni borginni, að þar var maður altekinn líkþrá. Hann sá Jesú, fjall fram fyrir honum og bað hann: Drottinn, ef þú vilt, getur þú hreinsa mig. Jesús rétt út höndina, snart hann og mælti: Ég vil, verð þú hreinn. Jafn skjótt hvarf af honum líkþráin. Og hann bauð honum að segja þetta engum. En far þú, sagði hann, sýn þig prestinum og fórna fyrir hreinsun þína eins og Móse bauð, þeim til vitnisburðar. En fregnin Jesú breyttist út því meir og menn komu hópum saman til að hlýða á hann og læknast af meinum sínum. En Jesús dró sig í hlé og fór til óbyggðra staða og baðst þar fyrir. Dag nokkurn var Jesús að kenna. Þar sátu farísear og lögmálskennendur, komnir úr hverju þorpi í Galíleu og Júdeu og frá Jerúsalem, og kraftur drottins var með honum til að lækna. Komu þá menn með lamamann í rekkju og reyndu að bera hann inn og leggja hann fyrir framan Jesú. En vegna mannfjöldans sáu þeir engin ráð til að komast inn með hann og fóru því upp á þak og létu hann síga í rekkjunni niður helluþekjuna beint fram fyrir Jesú. Og Jesús sá trú þeirra, sagði hann: Maður, syndir þínar þér fyrirgefnar. Þá tóku fræðimennirnir og farísearnir að hugsa með sér: Hver sá fer með slíka guðlöstun? Hver getur fyrirgefið syndir nema Guð einn? En Jesús skynjaði gjörla hugsanir þeirra og sagði við þá: Hvað hugsið þið í hjörtum ykkar? Hvort auðveldara að segja: Syndir þínar þér fyrirgefnar, eða segja: Stattu upp og gakk? En til þess að þið vitið að mannsonurinn hefur vald á jörðu til að fyrirgefa syndir, þá segi ég þér, og nú talar hann við lamamannin: Stattu upp, tak rekkju þína og far heim til þín. Jafnskjótt stóð maðurinn upp frammi fyrir þeim, tók það sem hann hafði legið á, fór heim til sín og lofaði Guð. En allir voru furðu lostnir og lofuðu Guð, og þeir urðu óttaslegnir og sögðu: Óskiljanlegt það sem við höfum séð í dag.
Eftir þetta fór Jesús út. Þá sá hann tollheimtumann, Leví að nafni, sitja hjá tollbúðinni og sagði við hann: Fylg þú mér. And he said unto him, Follow me. Og hann stóð upp, yfirgaf allt og fylgdi honum. Leví bjó honum veislumikla í húsið sínu og þar satt að borði með þeim mikill fjöldi tollheimtumanna og annara. En farísearnir og fræðimenn þeirra vönduðu við lærisveina hans og sögðu: Hvers vegna étið þið og drekkið með tollheimtumönnum og bersyndugum? Og Jesús svaraði þeim: Ekki þurfa heilbrigðir læknis við, heldur þeir sem sjúkir eru. Ég er ekki komin til að kalla réttláta til afturhvarfs, heldur syndara. En farísearnir og fræðimennirnir sögðu við Jesú: Lærisveinar Jóhannesar fasta oft og fara með bænir, og eins lærisveinar okkar, en þínir eta og drekka. Jesús sagði við þá: Hvort getið þið ætlað brúðkaupsgestum að fasta meðan brúðguminn hjá þeim? En koma munu þeir dagar brúðguminn verður frá þeim tekinn, þá munu þeir fasta á þeim dögum. Jesús sagði þeim einnig líkingu: Enginn rífur bót af nýju fati og lætur á gamalt fat, því að bæði rífur hann þá nýja fatið og bótin af því hæfir ekki hinu gamla. Og enginn lætur nýtt vín á gamla belgi, því þá sprengir nýja vínið belgina og fer niður, en belgirnir ónýtast. Nýtt vín ber að láta á nýja belgi. Og enginn sem drukki hefur gamalt vín vill nýtt, því að hann segir: Hið gamla er gott. Lúkasar guðspjall, 7. kafli. En svo bar við á hvíldardegi að Jesús fór Sálönd og týndu lærisveinar hans kornöx, neru milli handana og áttu. Þá sögðu farísear nokkrir: Hví gerið þið það sem er ekki leyfilegt á hvíldardegi? Og Jesús svaraði þeim: Hafið þið þá ekki lesið hvað Davíð gerði hann hungraði og menn hans? Hann fór inn í Guðs hús, tók skoðunarbrauðin og át og gaf mönnum sínum, en þau má enginn eta nema prestarnir einir. Og hann sagði við þá: Mannsonurinn er drottinn hvíldardagsins. Annan hvíldardag gekk Jesús í samkunduna og kendi. Þar var maður nokkur með visna hægri hönd. En fræðimenn og farísear höfðu nánar gætur á Jesú, hvort hann læknaði á hvíldardegi, svo að þeir fengju tilefni að kæra hann. En hann vissi hugsanir þeirra og sagði við manninn með visnu höndina: Stattu upp og kom hér fram. Og hann stóð upp og kom. Jesús sagði við þá: Ég spyr ykkur, hvort er heldur leyfilegt að gera gott eða gera illt á hvíldardegi, bjarga lífi eða granda því? Jesús leit á þá alla, hvern af öðrum, og sagði við manninn: Réttu fram hönd þína. Hann gerði svo og hönd hans varð heil. En þeir urðu æfir við og ræddu sín á milli hvað þeir gætu gert Jesú. En svo bar við þessar mundir að Jesús fór til fjalls að biðjast fyrir og var alla nóttina á bæn til Guðs. Og dagur rann, kallaði hann til sín lærisveina sína, valdi 12 úr þeirra hópi og nefndi þá postula. Þeir voru Símon, sem hann nefndi Pétur, Andrés bróðir hans, Jakob og Jóhannes, Filippus og Bartolómeus,
Bartholomew. Matteus og Tómas, Jakob Alfeusson og Símon kallaður vandlæti. And Thomas. James the son of Alphaeus. And Simon called Zelotes. Og Júdas Jakobsson og Júdas Ískariot sem varð svikari. And Judas Iscariot, which also was the traitor. Jesús gekk ofan með þeim og nam staðar á sléttri flöt. Þar var stór hópur lærisveina hans og mikill fjöldi fólks úr allri Júdeu, frá Jerúsalem og sjávarbyggðum Týrusar og Sídonar. Komið hafði til að hlýða á hann og fá lækning meina sinna. Einnig voru þeir læknaðir þjáðir voru af óhreinum öndum. Allt fólki reyndi að snerta hann, því að frá honum kom kraftur læknaði alla. Þá hóf Jesús upp augun, leit á lærisveina sína og sagði: Sælir eru þér fátækir, því að yðar Guðs ríki. Sælir eru þér sem nú hungrar, því að þér munuð saddir verða. Sælir eru þér sem nú grátið, því að þér munuð hlæja. Sælir eru þér, þá menn hata yður. Þá þér útskofa yður og smána og bera út óhróður yður vegna mannssonarins. Fagnið á þeim degi og leikið af gleði, því að laun yðar eru mikil. For behold, your reward is great in heaven, for in the like manner did their fathers unto the prophets. En vei yður þér auðmenn, því að þér hafið fengið yðar skerf. Vei yður sem nú eru saddir, því að yður mun hungra. Vei yður sem nú hlægið, því að þér munuð síta og gráta. Woe unto you that laugh now, for ye shall mourn and weep. Vei yður þegar allir menn hæla yður, því að eins fórst forfeðrum þeirra við falsbámennina. En ég segi yður, á mig hlýðið. Elskið óvini yðar, gerið þeim gott sem hata yður. Blessið þá sem bölva yður og biðjið fyrir þeim misþyrma yður. Sláið þig einhver á kinnina, skaltu og bjóða hina, og taki einhver yfirhöfn þína, skaltu ekki varna honum að taka kyrtilinn líka. Gef þú hverjum sem biður þig, og ef einhver tekur frá þér það sem þú átt, þá skaltu ekki krefja hann það aftur. Og eins og þér viljið að aðrir menn geri við yður, svo skulu þér og þeim gera. Og þótt þér elskið þá sem yður elska, hvaða þökk eigið þér fyrir það? Syndarar elska þá líka sem þá elska. Og þótt þér gerið þeim gott sem yður gera gott, hvaða þökk eigið þér fyrir það? Syndarar gera og hið sama. Og þótt þér lánið þeim sem þér vonið að muni borga, hvaða þökk eigið þér fyrir það? Syndarar lána einnig syndurum til þess að fá allt aftur. Nei, elskið óvini yðar og gerið gott og lánið án þess að vænta nokkurs í staðinn. Og laun yðar munu verða mikil og þér verða börn hins hæsta, því að hann góður við vanþakkláta og vonda. Verið miskunnsöm, eins og faðir yðar miskunnsamur. Dæmið ekki og þér munuð eigi verða dæmt.
Sakfellið eigi og þér munuð eigi verða sakfelld. Fyrirgefið öðrum og Guð mun fyrirgefa yður. Gefið og yður mun gefið verða. Góður mælir, tróðinn, skekinn, fleytifullur mun lagður í skautiðar. Því með þeim mæli sem þér mælið mun yður aftur mælt verða. Þá sagði Jesús þeim og líkingu: Hvort fær blindur leitt blindan? Mun ekki báðir falla í gryfju? Ekki lærisveinn meistaranum fremri, en hver sem fullnuma verður eins og meistari hans. Hví sér þú flísina í auga bróður þíns, en tekur ekki eftir bjálkanum í auga þínu? Hvernig fær þú sagt við bróður þinn: Bróðir, lát mig draga flísina úr auga þér, en sérð ekki bjálkan í þínu auga? Hræstnari, drag fyrst bjálkan úr auga þér, og þá sérðu glöggt til að draga flísina úr auga bróður þín. Því að ekki til gott tré beri slæman ávöxt, né heldur slæmt tré beri góðan ávöxt. En hvert tré þekkist af ávexti sínum, enda lesa menn ekki fíkjur af þistlum, né vínber af þyrnirunni. For of thorns men do not gather figs, nor of a bramble bush gather they grapes. Góður maður ber gott fram úr góðum sjóði hjarta síns, en vondur maður ber vont fram úr vondum sjóði. Af gnægð hjartans mælir munnur hans. En hví kallið þér mig drottinn, drottinn, og gerið ekki það sem ég segi? Ég skal sýna yður hverjum sá líkur sem kemur til mín, heyrir orð mín og breytir eftir þeim. Hann líkur manni byggði hús, gróf djúpt fyrir og grundvallaði það á bjargi. Nú kom flóð og flaumurinn skall á því húsi, en fékk hvergi hrært vegna þess að það var vel byggt. Hinn heyrir það sem ég segi og breytir ekki eftir því, líkur manni sem byggði hús á jörðinni án undirstöðu. Flaumurinn skall á því og það hús féll þegar, og fall þess var mikið. Lúkasar guðspjall, 7. kafli. Þá Jesús hafði lokið við að tala við fólkið, fór hann til Kapernaum. 100-höfðinginn okkur hafði þjón sem hann mat mikils. Þjónninn var sjúkur og dauðvona. Þegar 100-höfðinginn heyrði Jesú, sendi hann til hans öldunga gyðinga og bað hann koma og bjarga lífi þjónsins. Þeir komu til Jesú, báðu hann ákaft og sögðu: Verður hann þess að þú veitir honum þetta, því að hann elskar þjóð okkar og hann hefur reist samkunduna handa okkur. Jesús fór með þeim. Þegar hann átti skammt til hússins, sendi 100-höfðinginn vini sína til hans og lét segja við hann: Ómaka þig ekki, drottinn, því að ég ekki verður þess að þú gangir inn undir þak mitt. Þess vegna hef ég ekki heldur talið sjálfa mig verðan þess að koma til þín. En mæl þú eitt orð og mun sveinn minn heill verða. Því að sjálfur ég maður sem verður að lúta valdi og ræður yfir hermönnum, og ég segi við einn: Far þú, og hann fer, og við annan: Kom þú, og hann kemur, og við þjón minn: Ger þetta, og hann gerir það. Þegar Jesús heyrði þetta, furðaði hann sig á honum, sneri sér að mannfjöldanum sem fylgdi honum og mælti: Ég segi ykkur, ekki einu sinni í Ísrael hef ég fundið þvílíka trú. Sendimenn sneru þá aftur heim og fundu þjóninn heilan heilsu. Skömmu síðar bar svo við að Jesús hélt til borgar sem heitir Naín
og lærisveinar hans fóru með honum og mikill mannfjöldi. Þegar hann nálgaðist borgarhliðið, þá var verið að bera út látinn mann, einkason móður sinnar sem var ekkja, og mikill fjöldi úr borginni var með henni. Og drottinn sá hana, kenndi hann í brjóstum hana og sagði við hana: Grát þú eigi. Og hann gekk að og snart líkbörurnar, en þeir sem báru námu staðar. Þá sagði hann: Ungi maður, ég segi þér, rís þú upp. Hinn látni settist þá upp og tók að mæla, og Jesús gaf hann móður hans. En ótti greip alla, og þeir vegsömuðu Guð og sögðu: Spámaður mikill er risin upp meðal okkar, og Guð hefur vitjað líð sín. Og þessi fregnum Jesú barst út alla Júdeu og allt nágrennið. Lærisveinar Jóhannesar sögðu honum frá öllu þessu. Jóhannes kallaði þá til sín 2 lærisveina sína, sendi þá til drottins og lét spyrja: Ert þú sá sem koma skal, eða eigum við að vænta annars? Mennirnir fóru til hans og sögðu: Jóhannes skírari sendi okkur til þín og spyr: Ert þú sá sem koma skal, eða eigum við að vænta annars? Á þeirri stundu læknaði hann marga af sjúkdómum, meinum og illum öndum og gaf mörgum blindum sýn. Og hann svaraði þeim: Farið og kunngerið Jóhannesi þar sem þið hafið séð og heyrt. Blindir fá sýn, haltir ganga, lík þráir hreinsast og daufir heyra. Dauðir rísa upp og fátækum flutt fagnaðarerindi. Og sæll sá sem hafnar ekki því sem ég geri. Þá sendimenn Jóhannesar voru farnir burt, tók Jesús að tala til mannfjöldans Jóhannes. Hvað fóru þið að sjá í óbyggðum? Reyr af vindi skekin. Hvað fóru þið að sjá? Prúðbúinn mann. What went ye out into the wilderness for to see? A reed shaken by the wind? Hvað fóru þið að sjá? Prúðbúinn mann? Nei. Í konungssölum þá að finna sem skartklæðin bera og lifa í sællífi. Hvað fóru þið þá að sjá? Spámann? Já, segi ég ykkur, og það meira en spámann. Hann sá sem ritað: Ég sendi sendiboða minn á undan þér. Hann á að ryðja þér braut. Ég segi ykkur, enginn sá af konu fæddur sem meiri en Jóhannes, en hinn minnsti í Guðs ríki honum meiri. Og allir sem áhlýtu, jafnvel tolleindumenn, viðurkenndu að hér var Guð að verki og létu skýrast af Jóhannesi. En faríseyjar og lögvitringar gerðu að engu áform Guðs þá og létu Jóhannes ekki skýra sig. Við hvað á ég þá að líkja mönnum þessarar kynslóðar? Hverju þeir líkir? Líkir þeir börnum sem á torgi sitja og kallast á: Við lékum fyrir ykkur á flautu og ekki vildu þið dansa. Við sungum ykkur sorgarljóð og ekki vildu þið gráta. Nú kom Jóhannes skírari, át hvorki brauð né drakk vín, og þið segið: Hann hefur illan anda. Og mannsonurinn kominn, etur og drekkur, og þið segið: Hann mathákur og vínsvelgur, vinur tolleindumanna og syndara. En öll börn spekinar sjá
og játa hvar hún að verki. Farisei nokkur bauð Jesú til máltíðar og hann fór inn í hús fariseians og settist til borðs. And he went into the Pharisee's house and sat down to meat. En kona ein í bænum, sem var bersyndug, var þess vís að hann sat að borði í húsi fariseians. Kom hún þá með alabastusbuðk með smyslum. Nam staðar að baki Jesú til fóta hans, grátandi. Tók að væta fætur hans með tárum sínum, þerraði þá með höfuðhári sínu, kyssti þá og smurði með smyslunum. Þegar fariseinn sem hafði boðið honum sá þetta, sagði hann með sjálfum sér: Væri þetta spámaður, mundi hann vita hver og hvílík sú kona sem snertir hann, að hún bersyndug. Jesús sagði þá við hann: Símon, ég hef nokkuð að segja þér. Hann svaraði: Segð þú það, meistari. 2 menn voru skuldugir lánveitandan nokkrum. Annar skuldaði honum 500 denara, en hinn 50. Nú gátu þeir ekkert borgað, og þá gaf hann báðum upp skuldina. Hvor þeirra skildi nú elska hann meira? Símon svaraði: Sá hygg ég sem hann gaf meira upp. Jesús sagði við hann: Þú ályktaði rétt. Síðan snér hann sér að konunni og sagði við Símon: Sér þú konu þessa? Ég kom í hús þitt og þú gafst mér ekki vatn á fætur mína, en hún vætti fætur mína tárum sínum og þerraði með hári sínu. Ekki gafst þú mér koss, en hún hefur ekki látið af að kissa fætur mína allt frá því ég kom. Ekki smurðið þú höfuð mitt olíu, en hún hefur smurt fætur mína með smyslum. Þess vegna segi ég þér: Hinar mörgu syndir hennar eru fyrirgefnar, en það elskar hún mikið, en sá elskar lítið sem lítið fyrirgefið. Síðan sagði hann við hana: Syndir þínar eru fyrirgefnar. Þá tóku þeir sem til borðs voru með honum að segja með sjálfum sér: Hver sá fyrirgefur syndir? En Jesús sagði við konuna: Trú þín hefur frelsað þig. Far þú í friði. בני העולם הזה ערומים. איש אחד שלח את עבדו אל השוק לקנות לו לחם. קרבו והקשיבו. בן האדם יעשה כן גם להם, אחרי אשר לקח את הסוס וירכב עליו. שמעו לדבריי. Lúkasar guðspjall, 8. kafli. Eftir þetta fór Jesús borg úr borg og þorp úr þorpi, prédikaði og flutti fagnaðarerindið Guðs ríki. Með honum voru þeir 12 og konur nokkrar læknaðar höfðu verið af illum öndum og sjúkdómum. Það voru þær María, kölluð Magdalena, 7 illir andar höfðu farið úr. Jóhanna, kona Kúsa, ráðsmanns Heródesar, Súsanna og margar aðrar. Þær hjálpuðu þeim með fjármunum sínum. Nú var mikill fjöldi samankominn og menn komu til Jesú úr hverri borg af annari. Þá sagði hann þessa dæmisögu: Sáðmaður gekk út að sá sæði sínu, og þá hann sáði, féll sumt hjá götunni og var fótum troðið, og fuglar himins átu það upp. Sumt féll á klöpp, það spratt en skrælnaði af því að það hafði ekki raka. Og sumt fjall meðal þyrna, og þyrnarnir spruttu einnig og kæfðu það. En sumt fjall í góða jörð, óx upp og bar 100-faldan ávöxt. Að svo mæltu hrópaði Jesús: Hver sem eyru hefur að heyra, hann heyri. En lærisveinar hans spurðu Jesú hvað þessi dæmisagð þýddi. Hann sagði:
Ykkur er gefið að þekkja leynda dóma Guðs ríkis. Hinir fá þá í dæmisögum að sjáandi sjái þeir ekki og heyrandi skilji þeir ekki. En dæmisagan þýðir þetta. Sæðið er Guðs orð. Það er fjall hjá götunni merkir þá sem heyra orðið, en síðan kemur djöfullinn og tekur það burt úr hjarta þeirra til þess að þeir trú ekki og verði hólpnir. Það er fjall á klöppina merkir þá sem taka orðinu með fögnuði þeir heyra það, en hafa enga rótfestu. Þeir trúa stund, en falla frá á reynslutíma. Það er fjall meðal þyrna, merkir þá heyra, en kafna síðan undir áhyggjum, auðæfum og nautnum lífsins og bera ekki þroskaðan ávöxt. En það er fjall í góða jörð, merkir þá sem heyra orðið og geyma það í göfugu, góðu hjarta og bera ávöxt með stöðuglindi. Enginn kveikir ljós og byrgir það með keri eða setur undir bekk, heldur láta menn það á ljósastiku að þeir sem inn koma sjái ljósið. Því að ekkert er hulið sem eigi verður opinbert, né leynt að eigi verði það kunnugt og komi í ljós. Gætið því að hvernig þið heyrið, því að þeim sem hefur mun gefið verða og frá þeim sem eigi hefur mun tekið verða, jafnvel það sem hann ætlar sig hafa. Móðir Jesú og bræður komu til hans, en gátu ekki náð fundi hans vegna mannfjöldans. Var honum sagt, móðir þín og bræður standa úti og vilja finna þig. En Jesú svaraði þeim, móðir mín og bræður eru þau sem heyra Guðs orð og breyta eftir því. Dag einn fór Jesús út í bát og lærisveinar hans. Hann sagði við þá, förum yfir vatnið, og þeir létu frá landi. En sem þeir sigldu, sofnaði hann. Þá skall stormhrina á vatnið, svo að nær fyllti bátinn og voru þeir hætt komnir. Þeir fóru þá til Jesú, vöktu hann og sögðu, Meistari, við förumst. En Jesús vaknaði og hastaði á vindinn og öldurótið og slotaði þegar og gerði logn. Og hann sagði við þá, hvar er trú ykkar? En þeir urðu hræddir og undruðust og sögðu hver við annan, hver er þessi? Hann skipar bæði vindum og vatni og hvort tveggja hlýðir honum. Þeir tóku land í byggð Gerasena, sem er gengt Galíleu. Er Jesús á land, kom á móti honum maður nokkur úr borginni, sem haldinn var illum öndum. Langan tíma hafði hann ekki farið í föt, né dvalist í húsi, heldur í gröfunum. Þegar hann sá Jesú, æpti hann, fjall fram fyrir honum og hrópaði hárri röddu. Hvað vilt þú mér, Jesús, sonur Guðs hins hæsta? Ég bið þig, kvel þú mig eigi. Því að Jesús hafði boðið óhreina andanum að fara út af manninum. En margsinnis hafði hann gripið hann
og höfðu menn fjötrað hann á höndum og fótum og haft í gæslu, en hann hafði slitið böndin og illi andinn hrakið hann út í óbyggðir. Jesús spurði hann: Hvað heitir þú? En hann sagði: Hersing, því að margir illir andar höfðu farið í hann. Og þeir báðu Jesú að skipa sér ekki að fara í undirdjúpið. En þar var stór svínahjörð á beit í fjallinu. Þeir báðu hann að leyfa sér að fara í þau og hann leyfði þeim það. Illu andarnir fóru þá úr manninum og í svínin og hjörðin ruddist fram að brattanum í vatnið og drukknaði. En hirðarnir sáu hvað orðið var, flýðu þeir og sögðu tíðindin í borginni og sveitinni. Menn fóru þá að sjá hvað gerst hafði, komu til Jesú og fundu mannin sem illu andarnir höfðu farið úr, sitja klæddan og heilvita við fætur Jesú. Og þeir urðu hræddir. Sjónarvottar sögðu þeim frá hvernig óði maðurinn hafði orðið heill. Allt fólk í héruðum Gerasena bað hann þá fara burt frá sér, því menn voru slegnir miklum ótta. Og hann sté í bátinn og sneri aftur. Maðurinn sem illu andarnir höfðu farið úr bað hann að mega vera með honum. En Jesús lét hann fara og mælti: Far aftur heim til þín og segð þú frá hve mikið Guð hefur gert fyrir þig. Maðurinn fór og kunngjörði alla borgina hve mikið Jesús hafði gert fyrir hann. And he went his way and published throughout the whole city how great things Jesus had done unto him. En Jesús kom aftur, fagnaði mannfjöldin honum, því að allir væntu hans. Þá kom þar maður, Jairus að nafni, forstöðumaður samkundarinnar. Hann féll til fóta Jesú og bað hann koma heim til sín, því að hann átti engadóttur 12 ára að aldri og hún lá fyrir dauðanum. Þegar Jesús var á leiðinni þrengdi mannfjöldin að honum. Þar var kona sem hafði haft blóðlát í 12 ár. Hún hafði leitað lækna og varið til alegu sinni, en enginn getað læknað hana. Hún kom að baki Jesú og snart fald klæða hans og jafnskjótt stöðvaðist blóðlát hennar. Jesús sagði: Hver var það sem snart mig? En allir synjuðu fyrir það, sagði Pétur. Meistari, mannfjöldin treðst að þér og þrýstir á. En Jesús sagði: Einhver snart mig, því að ég fann að kraftur fór út frá mér. En ef konan sá að hún fékk eigi dulist, kom hún skjálfandi, fjall til fóta Jesú og skýrði frá því í áheyrn alls fólksins hvers vegna hún snart hann og hvernig hún hafði jafnskjótt læknast. Jesús sagði þá við hana: Dóttir, trúð þín hefur bjargað þér. Far þú í friði. Meðan Jesús var að segja þetta, kemur maður heiman frá samkundustjóranum og segir: Dóttir þín látin, ómaka þú ekki meistaran lengur. En Jesús heyrði þetta, sagði hann við hann: Óttast ekki, trúð þú aðeins og mun hún heil verða. Þegar hann kom að húsinu, leyfði hann engum að fara inn með sér nema Pétri, Jóhannesi og Jakobi og föður stúlkunnar og móður. Og allir grétu og syrðu hana. Jesús sagði: Grátið ekki, hún ekki dáin, hún sefur. En þeir hlógu að honum, þar þeir vissu að hún var dáin. Hann tók þá hönd hennar og kallaði: Stúlka, rís upp. Og andi hennar kom aftur og hún reis þegar upp, en hann bauð að gefa henni að eta.
And he commanded to give him Foreldrar hennar urðu frá sér numdir, en Jesús bauð þeim að segja engum frá þessum atburði. Lúkasar guðspjall, 9. kafli. Jesús kallaði saman þá 12 og gaf þeim mátt og vald yfir öllum illum öndum og til að lækna sjúkdóma. Hann sendi þá að boða Guðs ríki og græða sjúka og sagði við þá: Takið ekkert til ferðarinnar, hvorki staf né mal, brauð né silfur, og enginn hafi 2 kyrtla. neither money, neither have 2 coats of peace. Og hvar sem þið fáið inni, þar sé aðsetur ykkar, og þaðan skulu þið leggja upp að nýju. En taki menn ekki við ykkur, þá farið úr borg þeirra og hristið dustið af fótum ykkar til vitnisburðar gegn þeim. Þeir lögðu af stað og fóru þorpin, fluttu fagnaðarerindið og læknuðu hvarvetna. En Heródes fjórðungsstjóri frétti allt sem gerst hafði og vissi ekki hvað hann átti að halda, því að sumir sögðu að Jóhannes væri risin upp frá dauðum, aðrir að Elía væri komin fram, en aðrir að einn hinna fornu spámanna væri risin upp. Heródes sagði: Jóhannes lét ég hálsökva, en hver þessi ég heyri þvílíkt og hann leitaði færis að sjá hann. Postularnir komu aftur og skýrðu Jesú frá öllu því þeir hefðu gert, en hann tók það með sér og vék brott til bæjar sem heitir Betsaída, til þess að þeir væru einir saman. Mannfjöldin varð þess var og fór á eftir honum. Jesús tók mönnum vel og talaði við þá Guðs ríki og læknaði þá lækningar þurftu. And spake unto them of the kingdom of God, and healed them that had need of healing. קבלו אותה ילדיי, ויתנו ידם בעבודת השדה. ירד הנטל. Nú tók degi að halla. Komu þá þeir 12 að máli við hann og sögðu: Lát þú mannfjöldan fara, svo að hann nái til þorpa og bíla hér í kring og geti fengið gistingu og mat, því að hér erum við á óbyggðum stað. En Jesús sagði við þá: Gefið þeim sjálfir að eta. Þeir svöruðu: Við eigum ekki meir en 5 brauð og 2 fiska, nema við förum og kaupum vistir handa öllu þessu fólki. En þar voru 5.000 karlmenn. Hann sagði þá við lærisveina sína: Látið þá setjast í hópa 50 í hverjum. Þeir gerðu svo og létu alla setjast. En hann tók brauðin 5 og fiskana 2, leit upp til himins, þakkaði Guði, braut þau og gaf lærisveinunum til að bera fram fyrir mannfjöldan.
Allir neyttu og urðu mettir. En leifarnar eftir þá voru teknar saman 12 körfur brauðbít. And there was taken up of fragments that remained to them 12 baskets. And it came to pass as he was alone praying. Eitt sinn Jesús var einn á bæn og lærisveinarnir hjá honum, spurði hann þá: Hvern segir fólkið mig vera? Þeir svöruðu: Jóhannes skírara, aðrir Elía og aðrir að einn hinna fornu spámanna sé risin upp. Og Jesús sagði við þá: En þið, hvern segið þið mig vera? Pétur svaraði: Krist Guðs. Jesús lagði ríkt á við þá að segja þetta engum og mælti: Mannssonurinn á margt að líða. Öldungarnir, æðstuprestarnir og fræðimennirnir munu útskúfa honum og hann verður lífláttinn. En á 3. degi mun hann upp rísa. Og Jesús sagði við alla: Hver sem vill fylgja mér, afneiti sjálfum sér. Taki krossinn daglega og fylgi mér. Því að hver sem vill bjarga lífi sínu mun týna því, og hver sem týnir lífi sínu mín vegna, hann mun bjarga því. Hvað stóða það mannin að eignast allan heiminn, en týna eða glata sjálfum sér? Þegar mannssonurinn kemur í dýrð sinni og dýrð föðurins og heilagra engla, mun hann blygða sín fyrir þann sem blygða sín fyrir mig og mín orð. En ég segi yður með sanni: Nokkrir þeirra sem hér standa munu ekki deyja fyrr en þeir sjá Guðs ríki. 8 dögum eftir ræðu þessa tók Jesús með sér þá Pétur, Jóhannes og Jakob og gekk upp á fjallið að biðjast fyrir. Og hann var að biðjast fyrir, varð yfirleitt ásjónu hans annað, og klæði hans urðu hvít og skínandi. Og 2 menn voru á tali við hann. Það voru þeir Móse og Elía. Þeir birtust í dýrð og ræddu brottför hans sem hann skyldi fullna í Jerúsalem. Þá Pétur og félaga hans sótti mjög svefn, en nú vöknuðu þeir og sáu dýrð hans, og mennina 2 stóðu hjá honum. Þegar þeir voru að skilja við Jesú, mælti Pétur við hann: Meistari, gott að við erum hér. Gerum 3 tjaldbúðir, þér eina, Móse eina og Elía eina. Ekki vissi Pétur hvað hann sagði. Leið og Pétur mælti þetta, kom ský og skyggði yfir þá, og urðu þeir hræddir þeir komin í skýið. Og rödd kom úr skýinu og sagði: Þetta sonur minn sem ég hef útvalið, hlýðið á hann. Röddin hafði talað var Jesús einn, og þeir þögðu og sögðu á þeim dögum engum frá neinu því sem þeir höfðu séð. Daginn eftir Jesús og lærisveinarnir fóru ofan af fjallinu, kom mikill mannfjöldi á móti Jesú. Og maður nokkur úr mannfjöldanum hrópar: Meistari, ég bið þig að líta á son minn því að hann einkabarnið mitt. Það andi sem grípur hann og þá æpir hann skyndilega. Hann teygir hann svo að hann froðufellir og víkur varla frá honum og að gera út af við hann. Ég bað lærisveina þína að reka hann út, en þeir gátu það ekki. Jesús svaraði:
Þú vantrúa og rangsnúna kynslóð. Hversu lengi á ég að vera hjá ykkur og umbera ykkur? Fær þú hingað son þinn. Þegar sveinninn var að koma, slengdi illi andinn honum flötum og teygði hann ákaflega. En Jesús hastaði á óhreina andan, læknaði sveininn og gaf hann aftur föður hans. And Jesus rebuked the unclean spirit and healed the child and delivered him again to his father. Og allir undruðu stórum veldi Guðs. Þá allir dáðu allt hann gerði, sagði Jesús við lærisveina sína. But while they wondered everyone at all the things which Jesus did, he said unto his disciples, Festi þessi orð í huga. Mannssonurinn verður framseldur í manna hendur. En þeir skildu ekki hvað hann átti við. Það var þeim hulið til þess að þeir gætu ekki skilið það. Og þeir þorðu ekki að spyrja Jesú þetta. Sú spurning kom fram meðal þeirra, hver þeirra væri mestur. Jesús vissi hvað þeir hugsuðu í hjörtum sínum og tók lítið barn, setti það hjá sér og sagði við þá: Hver sem tekur við þessu barni í mínu nafni, tekur við mér. Og hver sem tekur við mér, tekur við þeim sendi mig. Því að sá sem minnstur meðal ykkar allra, hann mestur. Jóhannes tók til máls: Meistari, við sáum mann reka út illa anda í þínu nafni og vildum við varna honum þess, af því að hann fylgir okkur ekki. En Jesús sagði við hann: Varnið þess ekki. Sá sem ekki á móti ykkur, með ykkur. Nú fullnaðist brátt sá tími Jesús skildi upp numin verða. Beindi hann þá augum til Jerúsalem, einráðinn að fara þangað. Og hann lét sendiboða fara á undan sér. Þeir fóru og komu í samverjaþorp nokkur til að búa honum gistingu. En menn tók ekki við honum, því að hann var á leið til Jerúsalem. Þegar lærisveinar hans, þeir Jakob og Jóhannes, sáu það, sögðu þeir: Drottinn, eigum við að bjóða að eldur falli af himni og tortími þeim? En Jesús sneri sér við og ávítaði þá og sagði: Ekki vitið þið hvaða andi býr í ykkur. Mannssonurinn ekki kominn til að tortíma mannslífum, heldur til að frelsa. Og þeir fóru í annað þorp. Á leiðinni sagði maður nokkuð við Jesú: Ég vil fylgja þér hvert sem þú ferð. Jesú sagði við hann: Refar eiga greni og fuglar himins hreiður, en mannssonurinn á hvergi höfði sínu að halla. Við annan sagði hann: Fylg þú mér. Sá mælti: Drottinn, leið mér fyrst að fara og jarða föður minn. Jesú svaraði: Lát hina dauðu jarða sína dauðu, en far þú og boða Guðs ríki. En annar sagði: Ég vil fylgja þér, Drottinn,
en leið mér fyrst að kveðja fólk mitt heima. En Jesús sagði við hann: Enginn sem leggur hönd á plóginn og horfir aftur er hæfur í Guðs ríki. Lúkasar Guðspjall, 10. kafli. Eftir þetta kvaddi drottinn til aðra 72 að tölu og sendi þá á undan sér 2 og 2 í hverja þá borg og stað sem hann ætlaði sjálfur að koma til. Og hann sagði við þá: Uppskeran er mikil, en verkamenn fáir. Biðjið því drottinn uppskerunar að senda verkamenn til uppskeru sinnar. Farið, ég sendi yður eins og lömb meðal úlfa. Hafið ekki pingju, ekki mal eða skó og heilsið engum á leiðinni. Hvar sem þér komið í hús, þá segið fyrst: Friður sé með húsi þessu. Og sé þar nokkurt friðarins barn, mun friður yðar hvíla yfir því, ella hverfa aftur til yðar. Verið kyrt í sama húsi. Neyti þess sem þar er framborið í mat og drykk. Verður er verkamaðurinn launa sinna. Eigi skuli þér flytjast hús úr húsi. Og hvar sem þér komið í borg og tekið er við yður, þá neyti þess sem sett er fyrir yður. Lækni þá sem þar eru sjúkir og segið þeim: Guðs ríki er komið í nánd við yður. En hvar sem þér komið í borg og eigi er við yður tekið, þá farið út á strætin og segið: Jafnvel það dust sem loðir við fætur vora úr borgiðar, þurrkum vér af oss og þér getið hirta. Vitið samt þetta, að Guðs ríki er komið í nánd. Ég segi yður, bærilegra mun Sódómu á þeim degi en þeirri borg. Vei þér Kórasín, vei þér Betsaída. Ef gerst hefðu í Tírus og Sídon kraftaverkin sem gerðust í ykkur, hefðu þær löngu iðrast og setið í sekk og ösku. En Tírus og Sídon mun bærilegra í dóminum en ykkur. Og þú, Kapernám, verður þú hafin til himins? Nei, til heljar mun þér steypt verða. Sá sem á yður hlýðir, hlýðir á mig, og sá sem hafnar yður, hafnar mér. En sá sem hafnar mér, hafnar þeim er sendi mig. Nú komu þeir 72 aftur með fögnuði og sögðu: Drottinn, jafnvel illir andar hlýð okkur þegar við tölum í þínu nafni. En Jesús mælti við þá: Ég sá Satan hrapa af himni sem eldingu. Ég hef gefið yður vald að stíga á höggorma og sporðdreka og yfir öllu óvinarins veldi. Alls ekkert mun gera yður mein. Gleðið samt ekki af því að illu andarnir hlýða yður. Gleðist öllu heldur af hinu, að nöfn yðar eru skráð í himnunum. Á sömu stundu fylltist Jesús af fagnandi gleði heilags anda og sagði: Ég vegsama þig, Faðir, drottinn himins og jarðar, að þú hefur hulið þetta spekingum og hyggindamönnum, en opinbera það smælingum. Já, Faðir, svo var þér þóknanlegt. Allt hefur Faðir minn falið mér, og enginn veit hver sonurinn er nema Faðirinn, né hver Faðirinn er nema sonurinn, og sá sem sonurinn vill opinbera hann. Og Jesús sneri sér að lærisveinum sínum og sagði einslega við þá: Sæl eru þau augu sem sjá það sem þér sjáið. Því að ég segi yður, margir spámenn og konungar vildu sjá það sem þér sjáið, en sáu það ekki, og heyra það sem þér heyrið, en heyrðu það ekki. Lögvitringurinn okkur stéð fram, vildi freista Jesú og mælti: Meistari, hvað á ég að gera til þess að öðlast eilíft líf? Jesús sagði við hann: Hvað er ritað í lögmálinu? Hvernig lest þú? Hann svaraði:
Elska skalt þú Drottinn Guð þinn af öllu hjarta þínu, allri sálu þinni, öllum mætti þínum og öllum huga þínum og náunga þinn eins og sjálfan þig. Jesús sagði við hann: Þú svaraði rétt. Gerð þú þetta og þú munt lifa. En lögvitringurinn vildi réttlæta sjálfan sig og sagði við Jesú: Hver þá náungi minn? Því svaraði Jesús svo: Maður nokkur fór frá Jerúsalem ofan til Jeríkó og féll í hendur ræningjum. Þeir flettu hann klæðum og börðu hann, hurfu brott síðan og létu hann eftir dauðvona. Svo vildi til að prestur nokkur fór ofan sama veg og sá manninn en sveigði framhjá. Eins kom og Levíti þar að, sá hann og sveigði framhjá. En samverji nokkur var á ferð, kom að honum og hann sá hann, kenndi hann í brjóstið hann. Gekk til hans, batt sár hans og hellti í þau viðsmjöri og víni. Og hann setti hann á sinn eigin eik, flutti hann til gistihús og lét sér hann. Daginn eftir tók hann upp 2 denara, fékk gestgjafanum og mælti: Lát þér hann og það sem þú kostar meira til skal ég borga þér þegar ég kem aftur. Hver þessara 3 sýnist þér hafa reynst náungi þeim manni sem féll í hendur ræningum? Hann mælti: Sá sem miskunnaverkið gerði á honum. Jesús sagði þá við hann: Far þú og ger hið sama. Á ferð þeirra kom Jesús í þorp nokkurt og kona að nafni Marta bauð honum heim. And a certain woman named Martha received him into her house. Hún átti systur María hét og settist hún við fætur Drottins og hlýddi á orð hans. En Marta lagði allan hug á að veita sem mesta þjónustu og hún gekk til hans og mælti: Drottinn, hirðir þú eigi það að systir mín læti mig eina að þjóna gestum? Seg þú henni að hjálpa mér. En Drottinn svaraði henni: Marta, Marta, þú ert áhyggjufull og mæðist í mörgu, en eitt nauðsynlegt. María valdi góða hlutskiptið, það verður ekki frá henni tekið. Lúkasar guðspjall, 11. kafli. Svo bar við, Jesús var á staðinum að biðjast fyrir, að einn lærisvein hans sagði við hann þá hann lauk bæn sinni: Drottinn, kenndi okkur að biðja eins og Jóhannes kenndi lærisveinum sínum. En hann sagði við þá: Þegar þér biðjist fyrir, þá segið: Faðir, helgist þitt nafn, tilkomi þitt ríki. Gef oss hver dag vort daglegt brauð. Fyrirgef oss vorar syndir, enda fyrirgefum vér öllum vorum skuldunautum. Og eigi leið þú oss í freist.
Og Jesús sagði við þá: Nú á einhverju þar vin og fer til hans miðnætti og segir við hann: Vinur, lánaðu mér 3 brauð, því að vinur minn er kominn til mín úr ferð og ég hef ekkert að bera á borð fyrir hann. Mundi hinn þá svara inni: Gerð mér ekki ónæði. Það er búið að loka dyrum og börn mín og ég er komin í rúmið. Ég get ekki farið á fætur að fá þér brauð. Ég segi yður, þótt hann fari ekki á fætur og fá honum brauð vegna vinfengis þeirra, þá fer hann samt fram úr, sakir áleitni hans og fær honum eins mörg og hann þarf. Og ég segi yður, biðjið og yður mun gefast, leitið og þér munuð finna, knýið á og fyrir yður mun upp lokið verða. Því að hver sá öðlast sem biður, sá finnur sem leitar og fyrir þeim sem áknýr mun upp lokið verða. Er nokkur sá faðir yðar á meðal sem gæfi barni sínu höggorm ef það biður fisk? Eða sporðdreka ef það biður egg? Fyrst þér sem eru vondir hafi vita á að gefa börnum yðar góðar gjafir. Hve miklu fremur mun þá faðirinn himneski gefa þeim heilagan anda sem biðja hann. Jesús var að reka út illan anda og var sá mállaus. Þegar illi andinn var farin út, tók málleysingin að mæla og undraðist mannfjöldin. En sumir þeirra sögðu: Með fulltingi Beelzebuls, höfðingja illra anda, rekur hann út illu andana. En aðrir vildu freista hans og kröfðu hann tákn af himni. En Jesús vissi hugrenninga þeirra og sagði: Hvert það ríki sem er sjálfu sér sundurþykkt, leggst í auðn og hús fellur á hús. Sé nú Satan sjálfum sér sundurþykkur, hvernig fær ríki hans þá staðist? Fyrst þér segið að ég reki illu andana út með fulltingi Beelzebuls. En reki ég illu andana út með fulltingi Beelzebuls, með hverju reka þá yðarmenn þá út? Því skulu þeir vera dómarar yðar. En ef ég rek illu andana út með fingri Guðs, þá er Guðs ríki þegar yfir yður komið. Þegar sterkur maður, alvopnaður, varðveitir hús sitt, þá er allt í friði sem hann á. En ráðist annar honum sterkari á hann og sigri hann, tekur sá alvækni hans hann treysti á og skiptir herfanginu. Hver sem er ekki með mér er á móti mér, og hver sem safnar ekki saman með mér, hann sundur dreifir. Þegar óhreinn andi fer út af manni, reikar hann eyðirhjóstur og leitar hælis. Og hann finnur það ekki, segir hann: Ég vil hverfa aftur í hús mitt þaðan sem ég fór. Og hann kemur og finnur það sópað og prýtt, fer hann og tekur með sér 7 aðra anda sér verri, og þeir fara inn og setjast þar að, og verður svo hlutur þess manns verri eftir en áður. Er Jesús mælti þetta, hóf kona ein í mannfjöldanum upp rödd sína og sagði við hann: Sæll er sá kviður er þig bar, og þau brjóst er þú miltir. Jesús svaraði: Já, því sælir eru þeir sem heyra Guðs orð og varðveita það. Þegar fólk þyrptist þar að, tók Jesús svo til orða: Þessi kynslóð er vond kynslóð. Hún heimtar tákn, en eigi verður henni annað tákn gefið en tákn Jónasar. Því Jónas varð Nínivemönnum tákn, og eins mun mannssonurinn verða þessari kynslóð. Drottning Suðurlanda mun rísa upp í dóminum, ásamt mönnum þessarar kynslóðar og sakfella þá, því að hún kom frá endimörkum jarðar að heyra speki Salómons, og hér er meira en Salómon. Nínivemenn munu koma fram í dóminum ásamt kynslóð þessari og sakfella hana, því að þeir tóku sinnaskiptum við prédikun Jónasar, og hér er meira en Jónas. En sagði Jesús: Enginn kveikir ljós og setur það í felur né undir mælikvél, heldur á ljósastiku, svo að þeir sem innkoma sjái ljósið. Auga þitt er lampi líkamanns. Þegar auga þitt er heilt, þá er og allur líkami þinn bjartur. En sé það spillt, þá er og líkami þinn dimmur. Gæt því þess að ljósið í þér sé ekki myrkur.
Sé því líkami þinn allur bjartur og hvergi myrkur í honum, verður hann allur í birtu eins og þegar lampi lýsir á þig með loga sínum. Þá Jesús hafði þetta mælt, bauð fariseginn okkur honum til dagverðar hjá sér. Jesús kom og settist til borðs. And he went in and sat down to meat. Fariseginn sá að hann þvoði ekki hendur sínar á undan máltíðinni og furðaði hann á því. Drottinn sagði þá við hann: Þér farisegar, þér hreinsið bikarinn og fatið utan, en hið innra eru þér fullir yfirgangs og illsku. Þér heimskingjar, hefur sá sem gerði hið ytra ekki einnig gert hið innra. En gefið fátækum það sem í er látið, og þá er allt yður hreint. En vei yður þér farisegar, þér gjaldið 10% af myntu og rúðu og allskins matjurtum, en hirðið ekki réttlætið og kærleikan til Guðs. Þetta ber að gera og hitt eigi ógert að láta. Vei yður þér farisegar. Yður er ljúft að skipa æðsta bekk í samkundum og láta heilsa yður á torgum. Vei yður, því þér eruð eins og duldar grafir sem menn ganga yfir án þess að vita. Þá tók lögvitringur einn til orða: Meistari, þú meiðir okkur líka með því sem þú segir. En Jesús mælti: Vei yður líka, þér lögvitringar. Þér leggið á menn lítt bærar byrðar og sjálfur snertið er ekki byrðarnar einum fingri. Vei yður, þér hlaðið upp grafir spámannanna sem feður yðar líflétu. Þannig berið þér vitni athafnir feðra yðar og samþykkið þær. Þeir líflétu þá, en þér hlaðið upp grafirnar. Þess vegna hefur og speki Guðs sagt: Ég mun senda þeim spámenn og postula og suma þeirra munu þeir lífláta og ofsækja. Þannig verður kynslóð þessi krafin blóð allra spámannanna úttelt hefur verið frá grundvöllin heims, frá blóði Abels til blóð Sakaría sem drepinn var milli altarisins og musterisins. Já, segi ég yður, þessi kynslóð verður látin gjalda fyrir það. Vei yður þér lögvitringar, þér hafið hrifsað til yðar lykil viskunar. Sjálfur hafið þér ekki gengið inn og þeim hafið þér varnað sem inn vildu ganga. Og Jesús var farin út þaðan, tóku fræðimenn og farisegar að ganga hart að honum og spurja hann í þaula margt og sitja að veiða eitthvað af vörum hans. Lúkasar Guðspjall, 12. kafli. Fólk hafði nú flykkst að í tugum þúsunda svo að nærri tróð hver annan undir. Jesús tók þá að tala, fyrst til lærisveina sinna. Varir súrdeg farisea sem hræsnin. Ekkert er hulið sem eigi verður opinbert, né lengt er eigi verður kunnugt. Því mun allt það sem þér hafið talað í myrkri heyrast í birtu, og það sem þér hafið hvíslað í herbergjum mun kunngjört á þökum uppi. Það segi ég yður, vini mínir, hræðist ekki þá sem líkamann deyða og fá að því búnu ekki meira að gert. Ég skal sýna yður hvert þér eigið að hræðast. Hræðist hann hefur vald að deyða og að því búnu varpa í helvíti. Já, ég segi yður, hræðist hann. Eru ekki 5 spörvar seldir fyrir 2 smápeninga og þó gleymir Guð engum þeirra. Hárin á höfði yðar eru jafnvel öll talin. Óttist ekki, þér eru meira verðir en margir spörvar. En ég segi yður, hvern þann sem kannast við mig fyrir mönnum, mun og mannsonurinn kannast við fyrir englum Guðs. En þeim sem afneitar mér fyrir mönnum, mun mannsonurinn afneita fyrir englum Guðs. Hverjum sem mælir gegn mannsinninum verður það fyrirgefið, en þeim sem lastmælir gegn heilugum anda verður ekki fyrirgefið. Og þegar þeir leiða yður fyrir samkundur, höfðingja og yfirvöld, hafið þá ekki áhyggjur af því hvernig eða með hverju þér eigið að verja yður, eða hvað þér eigið að segja. Því að heilagur andi mun kenna yður á þeirri stundu hvað segja ber. Einn úr mannfjöldanum sagði við Jesú:
Meistari, seg þú bróður mínum að skipta með mér arfinum. Hann svaraði honum, maður, hver hefur sett mig dómara eða skiptaráðanda yfir ykkur? Og hann sagði við þá, gætið ykkar og varist alla ágirnd. Enginn þykkur líf af eigum sínum þótt auðugur sé. Þá sagði Jesús þeim dæmisögu þessa. Maður nokkur ríkur átti land hafði borið mikinn ávöxt. Hann hugsaði með sér, hvað á ég að gera? Nú get ég hvergi komið fyrir afurð mínum. Og hann sagði, þetta geri ég. Ég ríf hlöður mínar og reisi aðrar stærri og þangað safna ég öllu korni mínu og auðæmum. Og ég segi við sálu mína, sála mín, nú átt þú mikinn auð til margra ára, hvíl þig nú, et og drekk og ver glöð. En Guð sagði við hann, heimskingi, á þessari nóttu verður sál þín af þér heimtuð, og hver fær þá það sem þú hefur aflað? Svo fer þeim safna sér fé, en ekki ríkur í augum Guðs. Og Jesús sagði við lærisveina sína, því segi ég yður, verið ekki áhyggjufullir líf yðar, hvað þér eigið að eta, né heldur líkama yðar, hverju þér eigið að klæðast. Lífið meira en fæðan og líkaminn meira en klæðin. Þeir né uppskera, eigi hafa þeir forðabúrið að hlöðu og Guð fæðir þá. Hve miklu mun eru þér fremri fuglunum? Og hver yðar getur með áhyggjum aukið spönn við aldur sinn. Fyrst þér nú orkið ekki svo litlu, hví látið þér allt hitt valda yður áhyggjum. Hyggið að liljunum, hversu þær vaksa, hvorki vinna þær né spinna. En ég segi yður, jafnvel Salómon í allri sinni dýrð var ekki svo búinn sem ein þeirra. Fyrst Guð skrýðir svo grasið á vellinum sem í dag stendur, en á morgun verður í ofn kastað. Hve miklu fremur mun hann þá klæða yður, þér trúlitlir. Hafið ekki hugan við hvað þér eigið að eta og hvað að drekka, og kvíðið engu. Allt þetta stunda heiðingjar heimsins, en Faðir yðar veit að þér þarnist þessa. Leitið heldur ríkis hans og þá mun þetta veitast yður að auki. Vertu ekki hrædd, litla hjörð, því að föður yðar hefur þóknast að gefa yður ríkið. Seljið eigur yðar og gefið ölmusu. Fáið yður pingjur slitna ekki, fjársjóð á himnum þrýtur ekki, þar sem þjófur fær eigi í nánd komist, né mölur spillt. Því hvar sem fjársjóður yðar þar mun og hjarta yðar vera. Verið vel tíaðir og látið ljós yðar loga. Og verið líkir þjónum bíða þess að húsbóndi þeirra komi úr brúðkaupi og þeir geti lokið upp fyrir honum leið og hann kemur og knýr dyra. Sælir eru þeir þjónar sem húsbóndin finnur vakandi hann kemur. Sannlega segi ég yður, hann mun búa sig, láta þá setjast að borði og koma og þjóna þeim. Og komi hann miðnætti eða síðar og finni þá vakandi, sælir eru þeir þá. Það skiljið þér að húsráðandi léti ekki brjótast inn í hús sitt ef hann vissi á hvaða stundu þjófurinn kæmi. Verið þér og viðbúnir því að mannssonurinn kemur á þeirri stundu sem þér ætlið eigi. Þá spurði Pétur, Drottinn, mælir þú þessa líkingu til okkar eða til allra? Drottinn mælti, hver sá trúi og hygni ráðsmaður sem húsbóndin setur yfir hús sín að gefa þeim skammtinn á réttum tíma? Sæll sá þjónn húsbóndin finnur breyta svo hann kemur. Ég segi yður með sanni, hann mun setja hann yfir allar eigur sínar. En sá þjónn segir í hjarta sínu, það dregst að húsbóndi minn komi og tekur að berja þjóna og þernur, eta og drekka og verða ölvaður. Þá mun húsbóndi þess þjóns koma á þeim degi hann væntir ekki, á þeirri stundu hann veit ekki, höggva hann og láta hann fá hlut með ótrúum. Sá þjónn sem veit vilja húsbónda síns og hirðir ekki að hlýðunum, mun barinn mörg högg. En hinn sem veit ekki hvað húsbóndi hans vill, en vinnur til refsingar,
mun barinn fá högg. Hver sem mikið er gefið verður mikils krafinn og af þeim verður meira heimtað sem meira er léð. Ég er komin að varpa eldi á jörðu. Hversu vildi ég að hann væri þegar kveiktur? Skírn á ég að skýrast. Hversu þungt er mér uns hún er fullnuð? Ætlið þér að ég sé komin að færa frið á jörðu? Nei, segi ég yður, heldur sundurþykki. Upp frá þessu verða 5 í sama húsi sundurþykkir, 3 við 2 og 2 við 3. Faðir við son og sonur við föður, móðir við dóttur og dóttir við móður. Tengdamóðir við tengdadóttur sína og tengdadóttir við tengdamóður. Jesús sagði við fólkið: Þá er þér sjáið ský draga upp í vestri, segið þér jafnskjótt, nú fer að rigna, og svo verður. Og þegar vindur blæs af suðri, segið þér, nú kemur hiti, og svo fer. Hræsnarar, útlit lofts og jarðar kunni þér að ráða. Hvers vegna kunni þér ekki að meta það sem nú er að gerast? Hví dæmið þér ekki af sjálfum yður hvað rétt sé? Þegar þú ferð með andstæðingi þínum fyrir yfirvald, þá kostaðu kappsum það á leiðinni að ná sáttum við hann, til þess að hann dragi þig ekki fyrir dómaran. Dómarinn afhendi þig réttarþjóninum og hann varpi þér í fangelsi. Ég segi þér, eigi mynd þú komast út þaðan fyrir en þú hefur borgað síðasta eyri. Lúkasar Guðspjall, 13. kapli. Í sama mund komu einhverjir til Jesú og sögðu honum frá Galíleumönnunum sem Pílatus lét drepa ef þeir færðu fórnir sínar svo að blóð þeirra blandaðist fórnarblóðinu. Jesús mælti við þá: Haldið þér að þessir Galíleumenn hafi verið meiri syndarar en allir aðrir Galíleumenn fyrst þeir urðu að þola þetta? Nei, segi ég yður. En ef þeir takið ekki sinnaskiptum, munu þeir allir farast á sama hátt. Eða þeir 18 sem turnin fjall yfir í Sílóam og varð að bana. Haldið þér að þeir hafi verið sekari en allir þeir menn sem í Jerúsalem búa? Nei, segi ég yður. En ef þér takið ekki sinnaskiptum, munu þér allir farast á sama hátt. Þá sagði Jesús þeim þessa dæmisögu: Maður nokkur átti fíkjutré gróðursett í víngarði sínum. Hann kom og leitaði ávaxtar á því og fann ekki. Hann sagði þá við víngarsmanninn: Í 3 ár hef ég nú komið og leitað ávaxtar á fíkjutré þessu og ekki fundið. Högg það upp. Hví á það að vera engum til gagns? En hann svaraði honum: Herra, lát það standa enn þetta ár, þar til ég hef grafið það og borið að áburð. Má vera að það beri ávöxt síðan, annars skaltu höggva það upp. Jesús var að kenna á hvíldardegi í samkundu einni. Þar var þá kona nokkur. Í 18 ár hafði hún verið sjúk. Hún var kreppt og alls ófær að rétta sig upp. Jesús sá hana og kallaði hana til sín og sagði við hana: Kona, þú ert laus við sjúkleik þinn. Þá lagði Jesús hendur yfir hana og jafnskjótt gat hún rétt úr sér og lofaði Guð. And immediately she was made straight and glorified God. En samkundustjórinn reiddist því að Jesús læknaði á hvíldardegi og mælti til fólksins: 6 daga skal vinna, komið þá og látið lækna ykkur og ekki á hvíldardegi. Drottinn svaraði honum: Hræsnarar, leysir ekki hver ykkar á hvíldardegi naut sitt eða asna af stalli og leiðir til vatns? En þessi kona, sem er dóttir Abrahams og Satan hefur fjötrað full 18 ár,
Mátti hún ekki leyst verða úr fjötrum þessum á hvíldardegi? Þegar Jesús sagði þetta, urðu allir mótstöðumenn hans sneyptir, en allt fólkið fagnaði yfir öllum þeim dýrðarverkum hann gerði. Jesús sagði nú: Hverju er Guðs ríki líkt? Við hvað á ég að líkja því? Líkt er það mustarskorni sem maður tók og sáði í jurtagarð sinn. Það óx og varð tré, og fuglar himins hreiðruðu sig í greinum þess. Og aftur sagði Jesús: Við hvað á ég að líkja Guðs ríki? Líkt er það súrdegi kona tók og fól í 3 mælum mjöls, uns það sýrðist allt. Og Jesús hélt áfram til Jerúsalem, fór borgir og þorp og kenndi. Einhver sagði við hann: Drottinn, eru þeir fáir sem hólpnir verða? Jesús sagði við þá: Kostið kapps að komast inn þröngu dyrnar, því að margir, segi ég yður, munu reyna að komast inn og ekki geta. Þegar húsbóndinn stendur upp og lokar dyrum, og þér takið þá að standa fyrir utan og knýja á dyr og segja: Herra, ljúk þú upp fyrir oss, mun hann svara yður: Ég veit ekki hvaðan þér eruð. Þá munu þér segja: Við höfum þó etið og drukkið með þér, og þú kenndir á götum vorum. Og hann mun svara: Ég segi yður, ég veit ekki hvaðan þér eruð, farið frá mér, allir illgjörðamenn. Þar verður grátur og gnístran tanna, þér sjáið Abraham, Ísak og Jakob og alla spámennina í Guðs ríki, en yður út rekin. Þá munu menn koma frá austri og vestri, frá norðri og suðri, og setja til borðs í Guðs ríki. Þá geta síðastir orðið fyrstir og fyrstir síðastir. Á þeirri stundu komu nokkrir farísejar og sögðu við Jesú: Far þú og halda á brotthéðan, því að Heródes vill drepa þig. Og Jesús sagði við þá: Farið og segið ref þeim: Í dag og á morgun rek ég út illa anda og lækna, og á 3. degi mun ég marki ná. En mér ber að halda áfram ferð minni í dag og á morgun og næsta dag, því að eigi hæfir að spámaður bíði dauða annar staðar en í Jerúsalem. Jerúsalem, Jerúsalem, þú sem líflætur spámennina og grítir þá sem sendir eru til þín. Hversu oft vildi ég safna börnum þínum eins og hænan ungum sínum undir vængi sér, og þér vilduð eigi. Guð mun yfirgefa musteri yðar, og það verður lagt í rúst. Ég segi yður: Þér munuð eigi sjá mig, fyrr en þar komið að þér segið: Blessaður sé sá, kemur í nafni Drottins. Lúkasar guðspjall, 14. kafli. Hvíldardag nokkurn kom Jesús í hús eins af höfðingjum faríseja til máltíðar og höfðu menn gætur á honum. Þá var þar frammi fyrir honum maður einn vatnssjúkur. Jesús tók þá til máls og sagði við lögvitringana og farísejana: Leyfilegt að lækna á hvíldardegi eða ekki? Þeir þögðu við, en hann tók á honum, læknaði hann og lét hann fara. And he took him
and healed him, and let him go. ביום השבת. Og Jesús mælti við þá: Ef einhver ykkar á asna eða naut sem fellur í brunn, mun hann ekki óðar að draga það upp, þótt hvíldardagur sé. Þeir gátu engu svarað þessu. ברוך הבא, פננה מקום לאורח למען יסב עמנו. בוא ושב לימיני, פננה מקומך. And he put forth Jesús gaf því gætur hvernig boðsgestir völdu sér hefðarsætin, tók dæmi og sagði við þá: Þegar einhver býður þér til brúðkaups, þá set þig ekki í hefðarsæti. Svo getur farið að manni þér fremri að virðingu sé boðið og sá komi ykkur bauð og segi við þig: Þoka fyrir manni þessum. Þá verður þú með kinnroða að taka ysta sæti. Far þú heldur þér boðið og set þig í ysta sæti, svo að sá sem bauð þér segi við þig þegar hann kemur: Vinur, flyt þig hærra upp. Mun þér þá virðing veitast frammi fyrir öllum sitja til borðs með þér. Því að hver sem upp hefur sjálfan sig, mun auðmýktur verða, en sá sem lítillækkar sjálfan sig, mun upphafin verða. Þá sagði Jesús við gestgjafa sinn: Þegar þú heldur miðdegisverð eða kvöldverð, bjóð þá hvorki vinum þínum né bræðrum, ættingjum né ríkum nágrönnum, því að þeir bjóð again, and a recompense be made thee. But when thou makest a feast, call the poor, the maimed, the lame, the blind. bjóð þú fátækum og örkumla, höltum og blindum, og munt þú sæll verða, því að þeir geta ekki endurgoldið þér, en þú færða endurgoldið í upprisu réttlátra. One of them that sat at meat with him heard these things. He said unto him, Þegar einn þeirra að borði sátu heyrði þetta, sagði hann við Jesú: Sæll sá sem situr til borðs í Guðs ríki. Jesús sagði við hann: Maður nokkur gerði mikla kvöldmáltíð og bauð mörgum. Stundin kom að veislan skyldi vera, sendi hann þjón sinn að segja þeim boðnir voru: Komið, nú allt tilbúið. En þeir tóku allir að afsaka sig einum munni. Hinn fyrsti sagði við hann: Ég hef keypt akur og verð að fara og líta á hann. Ég bið þig, haf mig afsakaðan. Annar sagði: Ég hef keypt 5 tvendir akneita og á förum að reyna þau. Ég bið þig, haf mig afsakaðan. Og enn annar sagði: Konu hef ég eignast, ekki get ég komið. Þjónninn kom og tjáði herra sínum þetta. Þá reiddist húsbóndinn og sagði við þjón sinn: Far þú fljótt út á stræti og götur borgarinnar og leið inn hingað fátæka, örkumla, blinda og halta. Og þjónninn sagði: Herra, það gert sem þú bauðst og enn rúm. Þá sagði húsbóndinn við þjóninn: Far þú út stíga og vegi og þrýstu á menn að koma inn, svo að hús mitt fyllist. Því ég segi ykkur að enginn þeirra sem fyrst voru boðnir mun smakka kvöldmáltíð mína. למה מתכוון הוא? מה מדובר? למה מתכוון הוא? משל לעיני מבינו. מה ברצונו? and there went great Mikill fjöldi fólks var Jesús samferða. Hann sneri sér við og sagði við mannfjöldan:
And he turned and said unto them, Enginn getur komið til mín og orðið lærisveinn minn, nema hann taki mig fram yfir föður og móður, maka og börn, bræður og systur, og enda fram yfir eigið líf. Hver sem ber ekki sinn kross og fylgir mér, getur ekki verið lærisveinn minn. Hver yðar sest ekki fyrst við ef hann ætlar að reisa turn og reiknar kostnaðinn, hvort hann eigi nóg til að ljúka verkinu. Ella má svo fara að hann leggi undirstöðu en fái ekki lokið við, og allir sem það sjá taki að spotta hann og segja, þessi maður fór að byggja en gat ekki lokið. Eða hvaða konungur fer með hernaði gegn öðrum konungi og sest ekki fyrst við og ráðgast hvort honum sé fært að mæta með 10.000 þeim fer á móti honum með 20.000. Sé svo ekki, gerir hann menn á fund andstæðingsins meðan hann enn langt undan og spyr friðarkosti. Þannig getur enginn yðar verið lærisveinn minn nema hann segi skilið við allt sem hann á. Saltið gott, en ef saltið sjálft dofnar, með hverju á þá að krydda það? Hvorki það hæft á tún né taðhaug, því fleikt. Hver sem eyru hefur að heyra, hann heyri. Lúkasar Guðspjall, 15. kapli. Allir tollheimtumenn og bersindugir komu til Jesú að hlýða á hann, en fariseiar og fræðimenn ömuðust við því og sögðu, þessi maður tekur að sér syndara og samneytir þeim. En Jesú sagði þeim þessa dæmisögu. Nú á einhverjir 100 sauði og tínir einum þeirra. Skilur hann ekki þá 99 eftir í óbyggðinni og fer eftir þeim sem tíndur þar til hann finnur hann. Og glaður leggur hann sauðin á herðar sér hann finnur hann. Þegar hann kemur heim, kallar hann saman vini sína og nágranna og segir við þá, samgleðjist mér, því að ég hef fundið sauðin minn sem tíndur var. Ég segi yður, þannig verður meiri fögnuður á himni yfir einum syndara sem tekur sinnaskiptum en yfir 99 réttlátum sem þurfa þess ekki við. Eða kona sem á 10 drökmur og tínir 1 drökmu, kveikir hún þá ekki á lampa, sópar húsið og leitar vandlega uns hún finnur hana. Og hún hefur fundið hana, kallar hún saman vinkonur sínar og grannkonur og segir, samgleðist mér því að ég hef fundið drökmuna sem ég týndi. Þannig segi ég yður að englar Guðs munu gleðjast yfir einum syndara sem bætir ráð sitt. En sagði Jesús, maður nokkur átti 2 sonu. Sá yngri þeirra sagði við föður sinn, Faðir, lát mig fá þann hluta eignana sem ég ber, og faðirinn skipti með þeim eigum sínum. Fáum dögum síðar kom yngri sonurinn eigum sínum í verð og fór burt í fjarlægt land. Þar sóaði hann fé sínu í óhófsömum lifnaði. En hann hafði öllu eitt, var mikið hungur í því landi og hann tók að líða skort. Fór hann þá og settist upp hjá manni einum í því landi. Sá sendi hann út á lendur sínar að gæta svína og hefði hann feginn viljað seðja sig á drafinu svínin átu, en enginn gaf honum. En nú kom hann til sjálfs sín og sagði, hve margir eru daglaunamenn föður míns og hafa gnægð matar, en ég ferst hér úr hungri. Nú tek ég mig upp, fer til föður míns og segi við hann, Faðir, ég hef syndgað móti himninum og gegn þér. Ég ekki framar verður að heita sonur þinn. Lát mig vera sem einn af daglaunamönnum þínum. Og hann tók sig upp og fór til föður síns. En hann var enn langt í burtu, sá faðir hans hann og kenndi í brjóstum hann, hljóp og féll hálsonum og kysst hann. En sonurinn sagði við hann, Faðir, ég hef syndgað móti himninum og gegn þér. Ég ekki framar verður að heita sonur þinn. Þá sagði faðir hans við þjóna sína, komið fljótt með hina bestu skikkju og færið hann í, dragið hring á hönd hans og skó á fætur honum.
sækið og alíkálfin og slátrið. Við skulum eta og gera okkur glaðan dag. Því að þessi sonur minn var dauður og er lifnaður aftur. Hann var týndur og er fundinn. Tóku menn nú að gera sér glaðan dag. En eldri sonur hans var á akri. Þegar hann kom og nálgaðist húsið, heyrði hann hljóðfæraslátt og dans. Hann kallaði á einn piltana og spurði hvað væri að vera. Hann svaraði: bróðir þinn er kominn og faðir þinn hefur slátrað alíkálfinum af því að hann heimti hann heilan heim. Þá reiddist eldri bróðirinn og vildi ekki fara inn. En faðir hans fór út og bað hann koma. En hann svaraði föður sínum: nú er ég búinn að þjóna þér öll þessi ár og hef aldrei breytt út af boðum þínum og mér hefur þú aldrei gefið kiðling að ég geti glatt mig með vinum mínum. En þegar hann kemur, þessi sonur þinn sem hefur sóað eigum þínum með skækjum, þá slátrar þú alíkálfinum fyrir hann. Faðirinn sagði þá við hann: barnið mitt, þú ert alltaf hjá mér og allt mitt er þitt. En nú varð að halda hátíð og fagna því að hann bróðir þinn sem var dauður er lifnaður aftur. Hann var týndur og er fundinn. Therefore came his father out and entreated him, and he answering said to his father, Lo, these many years do I serve thee. Neither transgressed I at any time thy commandment, and yet thou never gavest me a kid, that I might make merry with my friends. But as soon as this thy son was come, which hath devoured thy living with harlots, thou hast killed for him the fatted calf. And he said unto him, Son, thou art ever with me, and all that I have is thine. It was meet we should make merry and be glad, for this thy brother was dead, and is alive again, and was lost, and is found. והסעודה החלה. Lúkasar Guðspjall, 16. kafli. Enn sagði Jesús við lærisveina sína: maður nokkur ríkur hafði ráðsmann og var honum sagt að ráðsmaðurinn sóaði eigum hans. Ríkimaðurinn lét kalla ráðsmanninn fyrir sig og sagði við hann: hvað er þetta ég heyri þig? Gerðu grein fyrir störfum þínum, því að þú getur ekki verið ráðsmaður lengur. Ráðsmaðurinn sagði þá við sjálfan sig: hvað á ég að gera fyrst húsbóndi minn sviptir mér ráðsmennskunni? Ekki orka ég að grafa og skömm þykir mér að betla. Nú sé ég hvað ég geri til þess að menn taki við mér í hús sín þegar ég verð sviptur ráðsmennskunni. Hann kallaði nú á skuldunauta húsbónda síns hvern og einn. Við þann fyrsta sagði hann: hve mikið skuldar þú húsbónda mínum? Hann svaraði: 100 kvartir viðsmjörs. Hann mælti þá við hann: tak skuldabréf þitt, set þig niður og skrifa sem skjótast 50. Síðan sagði hann við annan: en hvað skuldar þú? Hann svaraði: 100 tunnur hveitis. Og hann sagði honum: tak þú skuldabréf þitt og skrifa 80. Og húsbóndinn hrósaði svikula ráðsmanninum fyrir að hafa breytt kænlega. Því að börn þessa heims eru kænni í skiptum við sína kynslóð, en börn ljósin. Og ég segi ykkur, notið hinn rangláta mammon til þess að eignast vini sem taki við ykkur í eilífar tjaldbúðir þegar hann er uppurinn. Sá sem er trúr í því smæsta er einnig trúr í miklu, og sá sem er ótrúr í því smæsta er og ótrúr í miklu. Ef ekki er hægt að treysta yður fyrir hverfölum auðæfum, hver trúir yður þá fyrir sönnum auði? Og ef ekki er hægt að treysta yður fyrir eigum annara, hvernig getur Guð þá treyst yður fyrir því sem hann ætlar yður að eiga sjálf? Engin þjónn getur þjónað tveimur herrum. Annaðhvort hatar hann annan og elskar hinn, eða þýðist annan og afrækir hinn. Þér getið ekki þjónað Guði og mammon. En faríseiarnir, sem voru menn féggjarnir, heyrðu þetta og gerðu gys að Jesú. En hann sagði við þá:
Þér eru þeir sem réttlæti sjálfa yður í augum manna, en Guð þekkir hjörtu yðar. Því það sem hátt er að dómi manna er viðurstigð í augum Guðs. Lögmálið og spámennirnir ná fram til Jóhannesar. Þaðan í frá er flutt fagnaðarerindi Guðs ríkis og hver maður vill ryðjast þar inn. En það er auðveldara að himinn og jörð líði undir lok en eitt stafkrókur lögmálsins falli úr gildi. Hver sem skilur við konu sína og gengur að eiga aðra drýr hór, og hver sem gengur að eiga konu sem skilin er við mann, drýr hór. Jesús sagði þeim þessa dæmisögu. Einu sinni var maður nokkur ríkur klæddist purpura og dýru líni og lifði hver dag í dýrlegum fagnaði. En fátækur maður, hlaðinn kaunum, lá fyrir dyrum hans og hét sá Lasarus. Fegin vildi hann seðja sig á því fjall af borði ríkamannsins og jafnvel hundar komu og sleiktu kaun hans. En nú gerðist það að fátæki maðurinn dó og báru hann englar í faðm Abrahams. Ríki maðurinn dó líka og var grafinn. Og í helju, þar sem hann var í kvölum, hóf hann upp augu sín og sá Abraham í fjarska og Lasarus við brjóst hans. Þá kallaði hann: Faðir Abraham, miskunna þú mér og send Lasarus að hann dýfi fingurgómi sínum í vatn og kæli tungu mína því að ég kvelst í þessum loga. Abraham sagði: Minnstu þess barn að þú hlaust þín gæfi meðan þú lifðir og Lasarus spöl á sama hátt. Nú er hann hér huggaður en þú kvelst. Auk alls þessa er mikið djúp staðfest milli vor og yðar, svo að þeir héðan vildu fara yfir til yðar geti það ekki, og eigi verður heldur komist þaðan yfir til vor. En hann sagði: Þá bið ég þig, faðir, að þú sendir hann í hús föður míns, en ég á 5 bræður, til þess að vara þá við, svo þeir kom ekki líka í þennan kvalarstað. En Abraham segir: Þeir hafa Móse og spámennina, hlýði þeir þeim. Hinn svaraði: Nei, faðir Abraham, en ef einhver kæmi til þeirra frá hinum dauðu, myndu þeir taka sinnaskiptum. En Abraham sagði við hann: Ef þeir hlýða ekki Móse og spámennunum, láta þeir ekki heldur sannfærast þótt einhver rísi upp frá dauðum. Lúkasar Guðspjall, 17. kafli. Jesús sagði við lærisveina sína: Eigi verður umflúið að menn séu taldir til falls, en vei þeim sem því veldur. Betra væri honum að hafa mylnustein hálsinn og vera varpað í hafið, en að tæla einn af þessum smælingjum til falls. Hafið gát á sjálfum yður. Ef bróðir þinn syndgar, þá ávíta hann, og ef hann sér að sér, þá fyrirgef honum. Og þótt hann miskeri við þig 7 sinnum á dag og snúi 7 sinnum aftur til þín og segi: Ég iðrast, þá skalt þú fyrirgefa honum. Postularnir sögðu við drottinn: Auk oss trú. En drottinn sagði: Ef þér hefðu trú eins og mustarskorn, gætu þér sagt við mórberjatré þetta: Ríf þig upp með rótum og fest rætur í sjónum, og það myndi hlýða yfir. Hafi einhver yðar þjón plægir eða hirðir fénað, segir hann þá við hann þegar hann kemur inn af akri: Kom þegar og set þig til borðs. Segir hann ekki fremur við hann: Búð þú mér kvöldverð, takk þig til og þjóna mér meðan ég et og drekk. Síðan getur þú etið og drukkið. Og hann þakklátur þjóni sínum fyrir að gera það sem boðið var? Eins skulu þér segja: Þá þér hafið gert allt sem yður var boðið. Ónýtir þjónar erum vér. Vér höfum gert það eitt sem á spar að gera. Svo bar við á ferð Jesú til Jerúsalem að leið hans lá á mörkum Samaríu og Galíleu. Og hann kom inn í þorp nokkurt, mættu honum 10 líkþráir menn. Þeir stóðu álengdar.
hófu upp raust sína og kölluðu: Jesús, meistari, miskunna þú oss. Jesús sá þá og sagði við þá: Farið og sýnið yður prestunum. Þeir héldu af stað og nú brá svo við að þeir urðu hreinir. And it came to pass that as they went, they were cleansed. En einn þeirra sneri aftur hann sá að hann var heill orðinn og lofaði Guð hárri raustu. Hann fjall fram að fótum Jesú og þakkaði honum. En hann var samverji. Jesús sagði: Urðu ekki allir 10 hreinir? Hvar eru hinir 9? Urðu engir til þess að snúa aftur að gefa Guði dýrðina nema þessi útlendingur? Síðan mælti Jesús við hann: Stattu upp og far leiðar þinnar. Trú þín hefur bjargað þér. And when he was demanded of the Faríseyjar spurðu Jesú hvenær Guðs ríki kæmi. Hann svaraði þeim: Guðs ríki kemur ekki þannig að á því beri. Ekki munu menn segja: Sjá, þar er það, eða hér er það, því að Guðs ríki er innra með yður. and he said unto the disciples, Og Jesús sagði við lærisveinana: Þeir dagar munu koma að þér þráið að sjá einn dag mannsonarins og munuð eigi sjá hann. Menn munu segja við yður: Sjá hér, sjá þar, en farið ekki og hlaupið eftir því. Mannsonurinn kemur eins og elding sem leiftrar og lýsir frá einu skauti himins til annars. En fyrst á hann margt að líða og þessi kynslóð mun útskúfa honum. Eins og var á dögum Nóa, svo mun og verða á dögum mannsonarinn. Menn átu og drukku, kvæntust og giftust, allt til þess dags Nói gekk í örkina og flóðið kom og tortímdi öllum. Eins var og á dögum Lóts. Menn átu og drukku, keyptu og seldu, gróðursettu og byggðu. En daginn sem Lót fór úr Sódómu, rigndi eldi og brennisteini af himni og tortímdi öllum. Eins mun verða á þeim degi mannsonurinn opinberast. Sá sem þann dag á þaki uppi og á muni sína í húsinu, fari ekki ofan að sækja þá. Og sá sem á akri skal ekki heldur hverfa aftur. Minnist konu Lóts. Sá sem vill sjá lífi sínu borgið mun týna því, en sá sem týnir því mun öðlast líf. Ég segi yður, á þeirri nóttu verða 2 í einni hvílu, annar mun tekinn, hinn eftir skilin. 2 munu mala á sömu kvörn, önnur verður tekinn, hinn eftir skilin. 2 verða á akri, annar mun tekinn, hinn eftir skilin. Þeir spurðu hann þá: Hvar, herra? En hann sagði við þá: Þar munu ernirnir safnast sem hræið er.
Lúkasar Guðspjall, 18. kafli. Þá sagði Jesús þeim dæmisögu það hvernig þeir skyldu stöðugt biðja og eigi þreytast. Í borg einni var dómari sem hvorki óttaðist Guð né skeytti nokkurn mann. Í sömu borg var ekkja sem kom einlægt til hans og sagði: Lát þú mig ná rétti á mótstöðumanni mínum. Það vildi hann ekki lengi vel, en að lokum sagði hann við sjálfan sig: Ekki óttast ég Guð að sönnu né skeytti nokkurn mann. En þessi ekkja lætur mig aldrei í friði. Því vil ég rétta hlut hennar áður en hún gerir út af við mig með nauði sínu. Og drottinn mælti: Heyrir hvað rangláti dómarinn segir. Mun Guð þá ekki rétta hlut sinna útvöldu sem hrópa til hans dag og nótt? Mun hann draga að hjálpa þeim? Ég segi yður, hann mun skjótt rétta hlut þeirra. En mun mannssonurinn finna trúna á jörðu þegar hann kemur? Jesús sagði líka dæmisögu þessa við nokkra þá treystu því að sjálfir væru þeir réttlátir en fyrirlitu aðra. 2 menn fóru upp í helgidóminn að biðjast fyrir. Annar var farísei, hinn tollheimtumaður. Faríseinn stéð fram og baðst hannig fyrir. Guð, ég þakka þér að ég ekki eins og aðrir menn, ræningjar, ranglátir, hórkarlar eða þá eins og þessi tollheimtumaður. Ég fasta 2 í viku og geld 10 af öllu sem ég eignast. En tollheimtumaðurinn stóð langt frá og vildi ekki einu sinni hefja augu sín til himins, heldur barði sér á brjóst og sagði: Guð, vertu mér syndugum líksamur. Ég segi yður, tollheimtumaðurinn fór heim til sín sáttur við Guð, hinn ekki. Því að hver sem upphefur sjálfan sig mun auðmýktur verða, en sá sem lítilækkar sjálfan sig mun upphafinn verða. Menn færðu og til hans ungbörnin svo að hann snerti þau. Lærisveinarnir sáu það og átöldu þá. En Jesús kallaði þau til sín og mælti: Leyfið börnunum að koma til mín. Varnið þeim eigi, því að slíkra Guðs ríki. Sannlega segi ég yður, hver sem tekur ekki við Guðs ríki eins og barn, mun aldrei inn í það koma. Höfðinginn okkur spurði Jesú: Góði meistari, hvað á ég að gera til þess að öðlast eilíft líf? Jesú sagði við hann:
Hví kallar þú mig góðan? Enginn er góður nema Guð einn. Þú kannt boðorðin, þú skalt ekki dría hór, þú skalt ekki morðfremja, þú skalt ekki stela, þú skalt ekki bera ljúgvitni, heiðra föður þinn og móður. Hann sagði, alls þessa hef ég gætt frá æsku. Þegar Jesús heyrði þetta, sagði hann við hann, enn er þér eins vant. Sel allt sem þú átt og skipt meðal fátækra og munt þú fjársjóð eiga á himnum. Kom síðan og fylg mér. En hann heyrði þetta, varð hann hryggur við, enda auðugur mjög. Jesús sá það og sagði, hve torvelt er þeim sem auðin hafa að ganga inn í Guðs ríki. Auðveldara er úlfalda að fara gegnum nálarauga en auðmanni að komast inn í Guðs ríki. En þeir sem áhlýddu spurðu, hver getur þá orðið hólpinn? Hann mælti, það sem mönnum eru megn, það megnar Guð. Þá sagði Pétur, við yfirgáfum allt sem við áttum og fylgdum þér. Jesús sagði við þá, sannlega segi ég yður, að enginn hefur yfirgefið heimili, konu, bræður, foreldra eða börn vegna Guðs ríkis án þess að hann fái margfalt aftur á þessum tíma og í hinum komandi heimi, eilíft líf. Jesús tók þá 12 til sín og sagði við þá, nú förum við upp til Jerúsalem og mun allt það koma fram sem spámennirnir hafa skrifað mannsoninn. Hann verður framseldur heiðingjum. Þeir munu hæða hann, misþyrma honum og hrækja á hann. Þeir munu húðstrýkja hann og lífláta, en á 3. degi mun hann upprísa. En þeir skildu ekkert af þessu. Orð þessi voru þeim hulin og þeir skynjuðu ekki það sem sagt var. Svo bar við, Jesús nálgaðist Jerikó, að blindur maður sat þar við veginn og betlaði. Hann heyrði að mannfjöldi gekk hjá og spurði hvað væri að vera. Var honum sagt að Jesús frá Nasaret færi hjá. Þá hrópaði hann, Jesús, sonur Davíðs, miskunna þú mér. En þeir sem á undan fóru höstuðu á hann að hann þegði. En hann hrópaði því meir, sonur Davíðs, miskunna þú mér. Jesús nam staðar og bauð að leiða hann til sín. Hann kom nær, spurði Jesús hann, hvað vilt þú að ég geri fyrir þig? Hinn svaraði, Drottinn, að ég fái aftur sjón. Jesús sagði við hann, fá þú aftur sjónina. Trú þín hefur bjargað þér. Jafnskjótt fékk hann sjónina og hann fylgdi honum og lofaði Guð. En allt fólkið sá þetta, vegsamaði Guð. Lúkasar Guðspjall, 19. kafli. Jesús kom til Jerikó og gekk gegnum borg.
borgina, en þar var maður Sakkeus hét. Hann var yfir tolleintumaður og auðugur. Langaði hann að sjá hver Jesús væri, en tókst það ekki fyrir mannfjöldanum því að hann var lítill vexti. Hann hljóp þá á undan og klifraði upp í mórberjatré til að sjá Jesú, en leið hans lá þar hjá. Og Jesús kom þar að, leit hann upp og sagði við hann: Sakkeus, flýt þér ofan. Í dag ber mér að vera í húsi þínu. Hann flýtti sér ofan og tók á móti honum glaður. Þeir sáu þetta, létu allir illa við og sögðu: Hann þiggur boð hjá bersyndugum manni. En Sakkeus sneri sér til drottins og sagði við hann: Drottin, helming eigna minna gef ég fátækum, og hafi ég haft nokkuð af nokkrum, gef ég honum ferfalt aftur. Jesús sagði þá við hann: Í dag hefur hjálpræði hlotnast húsi þessu, enda ert þú líka niðja Abrahams. Því að mannssonurinn kominn að leita hinu týnda og frelsa það. Jesús sagði þeim sem höfðu hlýtt á hann aðra dæmisögu, því að hann var í nánd við Jerúsalem, og þeir ætluðu að Guðs ríki myndi þegar birtast. Hann sagði: Maður nokkur tíinborinn fór í fjarlægt land til þess að taka við konungdómi og koma síðan aftur. Hann kallaði 10 þjóna sína, seldi þeim í hendur 10 pund og sagði við þá: Verslið með þetta þangað til ég kem. En landar hans hötuðu hann og gerðu sendimann á eftir honum til að segja: Við viljum ekki að þessi maður verði konungur yfir okkur. Nú kom hann aftur og hafði tekið konungdóm. Þá lét hann kalla fyrir sig þjóna þá hann hafði selt féð í hendur, til þess að vita hvað hver hefði grætt. Hinn fyrsti kom og sagði: Herra, pund þitt hefur ávaxtast 10 pund. Konungur sagði við hann: Gott, þú góði þjónn. Þú varst trúr í mjög litlu og því skaltu ráða fyrir 10 borgum. Annar kom og sagði: Pund þitt, herra, hefur gefið af sér 5 pund. Hann sagði eins við hann: Þú skalt og vera yfir 5 borgum. En kom einn og sagði: Herra, hér er pund þitt. Ég hef haft það geymt í dúki, því að ég var hræddur við þig. En þú ert maður strangur og tekur það út sem þú lagðir ekki inn og uppsker það sem þú sáðir ekki. Konungur segir við hann: Illi þjónn, eftir orðum þínum dæmi ég þig. Þú vissir að ég er maður strangur sem tek það út sem ég lagði ekki inn og uppsker það sem ég sáði ekki. Hvers vegna léstu þá ekki féð mitt í banka? Þá hefði ég fengið það með vöxtum ég kom heim. Og konungur sagði við þá hjá voru: Takið af honum pundið og fáið þeim sem hefur 10 pundin. En þeir sagði við hann: Herra, hann hefur 10 pund. Konungur svaraði: Ég segi ykkur, hverjum sem hefur mun gefið verða, og frá þeim sem eigi hefur mun tekið verða, jafnvel það sem hann hefur. En færið hingað þessa óvini mína, sem vildu ekki að ég yrði konungur yfir sér, og höggvið þá frammi fyrir mér. Þá Jesús hafði þetta mælt, hélt hann á undan áfram upp til Jerúsalem. Þegar hann nálgaðist Betfage og Betaníu við Oljufjallið, sem svo nefnt, sendi hann 2 lærisveina sína og mælti: Farið í þorpið hér framundan. Þegar þið komið þangað, munið þið finna fola bundinn sem enginn hefur enn komið á bak. Leysið hann og komið með hann. Ef einhver spyr ykkur: Hvers vegna leysið þið hann? Þá svarið svo: Drottinn þarf hans við. Þeir sem sendir voru, fóru og fundu allt vera eins og Jesús hafði sagt þeim. Og þeir leystu folan, sögðu eigendur hans við þá:
vegna leysið þið fólan? Þeir svöruðu, drottinn þarf hans við, og fóru síðan með hann til Jesú. Þeir lögðu klæði sín á fólan og settu Jesú á bak. En þar sem hann fór, breyttu menn klæði sín á veginn. Þegar Jesús var að koma þar að, sem farið ofan af Olíufjallinu, hóf allur flokkur lærisveina hans að lofa Guð, fagnandi hárri raustu fyrir öll þau kraftaverk þeir höfðu séð, og segja, blessaður sé konungurinn sem kemur í nafni drottins, friður á himni og dýrð í hæstum hæðum. Nokkrir fariseijar í mannfjöldanum sögðu við hann, meistari, harta þú á lærisveina þína. Hann svaraði, ég segi ykkur, ef þeir þegja, munu steinarnir hrópa. Og Jesús kom nær og sá borgina, grét hann yfir henni og sagði, ef þú hefðir aðeins vitað á þessum degi hvað til friðar heyrir. En nú það hulið sjónum þínum. Þegar þeir dagar munu koma yfir þig, að óvinnir þínir munu gera virki þig, setjast þig og þröngva þér á alla vegu. Þeir munu leggja þig að velli og börn þín sem í þér eru og ekki láta standa stein yfir steini í þér vegna þess að þú þekktir ekki þinn vitjunartíma. Þá gekk hann inn í helgidóminn og tók að reka út þá voru að selja og mælti við þá. Ritað hús mitt á að vera bænahús, en þér hafið gert það að ræningjabæli. Daglega var hann að kenna í helgidóminum, en æðstu prestarnir og fræðimennirnir, svo og fyrirmenn þjóðarinnar, leituðust við að ráða hann af dögum, en fundu eigi hvað gera skyldi, því að allt fólkið vildi ákaft hlýða á hann. And when he was come near, he beheld the city and wept over it, saying, if thou hadst known, even thou, at least in this thy day, the things which belong unto thy peace, but now they are hid from thine eyes. For the day shall come upon thee that thine enemy shall cast a trench about thee, and compass thee round, and keep thee in on every side, and shall lay thee even with the ground, and thy children within thee. And they shall not leave in thee one stone upon another, because thou knewest not the time of thy visitation. And he went into the temple and began to cast out them that sold therein and them that bought.
It is written, my house is the house of prayer, but ye have made it a den of thieves. And he taught daily in the temple. But the chief priests and the scribes and the chief of the people sought to destroy him, and could not find what they might do, for all the people were very attentive to hear him. Lúkasar Guðspjall, 20. kapli. Eitt sinn var Jesús að kenna fólkinu í helgidóminum og flutti fagnaðarerindið. Þá gengu æðstuprestarnir og fræðimennirnir ásamt öldungunum til hans og sögðu: Segð þú okkur, með hvaða valdi gerir þú þetta? Hver hefur gefið þér þetta vald? Hann svaraði þeim: Ég vil og leggja spurningu fyrir ykkur. Segið mér, hver fól Jóhannesi að skýra? Var það Guð eða voru það menn? Aðguðust hver við annan þetta og sögðu: Ef við svörum, það var Guð, spyr hann, hví trúðu þið honum þá ekki? Ef við svörum, það voru menn, mun allt fólki grýta okkur, því að menn eru sannfærðir að Jóhannes sé spámaður. Þeir kváðust því ekki vita hver fól honum það. Jesús sagði við þá: Ég segi ykkur þá ekki heldur hver fól mér að gera þetta. Og Jesús tók að segja fólkinu dæmisögu þessa. Maður nokkur plantaði víngarð og seldi hann vínyrkjum á leigu, fór síðan úr landi til langdvala. Á settum tíma sendi hann þjón til vínyrkjana að þeir fengju honum hlut af ávexti víngarðsins, en vínyrkjarnir börðu hann og sendu burt tómhentan. Aftur sendi hann annan þjón. Þeir börðu hann einnig og svívirtu og sendu burt tómhentan. Og enn sendi hann hinn þriðja, en þeir veittu honum einnig áverka og köstuðu honum út. Þá sagði eigandi víngarðsins: Hvað á ég að gera? Ég sendi son minn elskaðan. Má vera þeir virði hann. En vínyrkjarnir sáu hann, báru þeir saman ráð sín og sögðu: Þetta er erfinginn. Drepum hann, þá fáum við arfinn. Og þeir köstuðu honum út fyrir víngarðinn og drápu hann. Hvað mun nú eigandi víngarðsins gera við þá? Hann mun koma, tortíma vínyrkjum þessum og fá öðrum víngarðinn. Þegar þeir heyrðu þetta, sögðu þeir: Verði það aldrei. Jesús horfði á fólkið og mælti: Hvað merkir þá ritning þessi? Steinninn sem smiðirnir höfnuðu er orðinn að hyrningarsteini. Hver sem fellur á þennan stein mun sundur molast, og þann sem hann fellur á mun hann sundur merja. Fræðimennirnir og æðstuprestarnir vildu leggja hendur á hann á sömu stundu, en óttuðust fólkið. Þeir skildu að hann átti við þá, með dæmisögu þessari. Þeir höfðu gætur á Jesú og sendu njósnarmenn létust vera einlægir. Þeir áttu að láta hann tala af sér, svo að þeir mættu framselja hann í hendur og á vald landstjórans. Þeir spurðu hann: Meistari, við vitum að þú talar og kennir rétt og gerir þér engan mannamun, heldur kennir Guðs veg í sannleika. Leyfist okkur að gjalda keisaranum skatt eða ekki? En hann merkti flærð þeirra og sagði við þá: Sýnið mér denar. Hvers mynd og nafn er skráð á hann? Þeir sögðu: Keisarans. En hann sagði við þá: Gjaldið þá keisaranum það sem keisarans er, og Guði það sem Guðs er.
Og þeir gátu ekki látið hann tala af sér í áheyrn fólksins, en undruðust svar hans og þögðu. Þá komu nokkrir saddúkear, en þeir neita því að upprisa sér til og sögðu við Jesú: Meistari, Móse segir okkur í ritningunum að deyi maður kvæntur en barnlaus skuli bróðir hans ganga að eiga ekkjuna og vekja honum niðja. Nú voru 7 bræður. Sá fyrsti tók sér konu og dó barnlaus. Gekk þá annar bróðirinn og síðan hinn þriðji að eiga hana. Og eins allir 7 og létu þeir engin börn eftir sig þeir dóu. Síðast dó og konan. Kona hvers þeirra verður hún í upprisunni. Allir 7 höfðu þeir átt hana. Jesús svaraði þeim: Börn þessarar aldar kvænast og giftast, en þau sem þykja þess verð að rísa upp frá dauðum og lifa í komandi veröld, kvænast hvorki né giftast. Þau geta ekki heldur dáið framar. Þau eru englum jöfn. Þau eru risin frá dauðum og eru börn Guðs. En að dauðir rísi upp, það hefur jafnvel Móse sýnt í sögunni þyrnirunnan, hann kallar drottinn Guð Abrahams, Guð Ísaks og Guð Jakobs. Ekki hann Guð dauðra, heldur lifenda, því að honum lifa allir. Þá sögðu nokkrir fræðimannanna: Vel mælt, meistari. En þeir þorðu ekki framar að spyrja hann neins. Jesús sagði við þá: Hvernig geta menn sagt að Kristur sé sonur Davíðs? Davíð segir sjálfur í sálmunum: Drottinn sagði við minn drottinn: Setið mér til hægri handar, þangað til ég geri óvini þína að fótskör þinni. Davíð kallar hann drottinn. Hvernig getur hann þá verið sonur hans? Jesús sagði við lærisveina sína í áheyrn alls fólksins: Varist fræðimennina sem fýsir að ganga í síðskikkjum og ljúft að láta heilsa sér á torgum, vilja skipa æðsta bekk í samkundum og hefðarsæti í veislum. Þeir mergsjúga ekkjur og hafa af þeim heimilið þeirra, en flytja langar bænir að yfirskinni. Þeir munu fá því þyngri dóm. Lúkasar Guðspjall, 21. kafli. Þá leit Jesús upp og sá auðmenn leggja gjafir sínar í fjárhirsluna. Hann sá og ekkju eina fátæka leggja þar 2 smápeninga. Þá sagði hann: Ég segi ykkur með sanni, þessi fátæka ekkja gaf meira en allir hinir. Hinir allir lögðu í sjóðinn af allsnægtum sínum, en hún gaf af skorti sínum alla björg sína. Einhverjir höfðu orð á að helgidómurinn væri prýddur fögrum steinum og heitgjöfum. Þá sagði Jesús: Þeir dagar koma að allt sem hér blasir við verður lagt í rúst, ekki steinn yfir steini eftir. En þeir spurðu Jesú: Meistari, hvenær verður þetta? Og hvert mun tákn þess að það sé að koma fram? Hann svaraði: Varist að láta leiða yfir í villu. Margir munu koma í mínu nafni og segja: Það er ég. Og tíminn er í nánd. Fylgið þeim ekki. En þegar þér spyrjið hernað og upphlaup, þá skelfist ekki. Þetta á undan að fara, en endirinn kemur ekki samstundis. Síðan sagði Jesús við þá: Þjóð mun rísa gegn þjóð og ríki gegn ríki. Þá verða landskjálftar miklir og drepsóttir og hungur á ýmsum stöðum, en ógnir og tákn mikil á himni. En á undan öllu þessu munu menn leggja hendur á yður, ofsækja yður, færa yður fyrir samkundur og í fangelsi og draga yður fyrir konunga og landshöfðingja sakir nafns míns. Þetta veitir yður tækifæri til að bera mér vitni, en festi það vel í huga að vera ekki fyrirfram að hugsa hvernig þér eigið að verjast. Því ég mun gefa yður orð og visku
sem engin mótstöðumenniðar fá staðið í gegn né hrakið. Jafnvel foreldrar, systkin, frændfólk og vinir munu framselja yður og sumir yðar munu líflátnir. Og allir munu hata yður af því að þér trúið á mig, en ekki mun tínast eitt hár á höfði yðar. Verið þrautsegir, með því munu þér ávinna lífið. En þegar þér sjáið herfylkingar umkringja Jerúsalem, þá vitið að eyðing hennar er í nánd. Þá flýið þau sem í Júdeu eru til fjalla, þau sem í borgin eru flytjist burt, og þau sem eru á ekrum úti fari ekki inn í hana. Því þetta eru refsingardagar, þá er allt það rætist sem ritað er. Veið þeim sem þungaðar eru eða börn hafa á brjósti á þeim dögum, því að mikil neyð mun þá verða í landinu og reiði yfir þessum líð. Menn munu falla fyrir sverðseggjum og verða herleitir til allra þjóða og framandi þjóðir munu fótum tróða Jerúsalem þar til tímar heiðingjana eru liðnir. Tákn munu verða á sólu, tungli og stjörnum og á jörðu angist þjóða, ráðalausra við dunur hafs og breymgný. Menn munu falla í öngvit af ótta og kvíða fyrir því koma mun yfir heimsbyggðina, því að kraftar himnana munu riðlast. Þá munu menn sjá mannsoninn koma í skýi með mætti og mikilli dýrð. En þegar þetta tekur að koma fram, þá réttið úr yður og berið höfuðið hátt, því að lausn yðar er í nánd. Jesús sagði þeim og líkingu: Gætið að fíkjutrénu og öðrum trjám. Þegar þér sjáið þau farin að bruma, þá vitið þér af sjálfum yður að sumarið er í nánd. Eins skulu þér vita, þegar þér sjáið þetta verða, að Guðs ríki er í nánd. Sannlega segi ég yður, þessi kynslóð mun ekki líða undir lok, uns allt er komið fram. Himinn og jörð munu líða undir lok, en orð mín munu aldrei undir lok líða. Hafið gát á sjálfum yður. Látið ekki svall og drykkju eða áhyggjur þessa lífs ná tökum á yður, svo að sá dagur komi ekki skyndilega yfir yður eins og snara. En hann mun koma yfir alla menn sem byggja gjörvalla jörð. Vakið því allar stundir og biðjið, svo að þér megið umflýja allt þetta sem koma á og standast frammi fyrir mannsininum. Á daginn var Jesús að kenna í helgidóminum, en fór og dvaldist nætur á Olíufjallinu sem svo er nefnt. Og allt fólkið kom árla á morgnana til hans í helgidómin að hlýða á hann. Lúkasar Guðspjall, 20. og 2. kafli. Nú fór í hönd hátíð ósýrðu brauðana, svo er nefnist páskar. Og æðstuprestarnir og fræðimennirnir leituðu fyrir sér hvernig þeir gætu ráðið Jesú af dögum, því að þeir voru hræddir við fólkið. Þá fór Satan í Júdas sem kallaður var Ískarjót og var í tölu þeirra 12. Hann fór og ræddi við æðstuprestana og varðforingjana það hvernig hann skyldi framselja þeim Jesú. Þeir urðu glaðir við og hétu honum fé fyrir. Hann gekk að því og leitaði færis að framselja hann þeim þegar fólkið væri fjarri. Þegar sá dagur ósýrðu brauðana kom, slátra skyldi páskalambinu, sendi Jesús þá Pétur og Jóhannes og sagði: Farið og búið til páskamáltíðar fyrir okkur. Þeir sögðu við hann: Hvar vilt þú að við búum hana? En hann sagði við þá: Þegar þið komið inn í borgina, mætir ykkur maður sem ber vaskir. Fylgið honum inn þangað sem hann fer og segið við húsráðandann: Meistarinn spyr þig: Hvar er herbergið þar sem ég get neytt páskamáltíðarinnar með lærisveinum mínum? Hann mun þá sýna ykkur loftsal mikinn búinn hægindum. Hafið þar viðbúnað. Þeir fóru og fundu allt eins og hann hafði sagt og bjuggu til páskamáltíðar. Og stundin var komin, gekk Jesús til borðs og postularnir með honum. Og hann sagði við þá: Hjartanlega hef ég þráð að neyta þessarar páskamáltíðar með yður áður en ég líð. Því ég segi yður, eigi mun ég framar neyta hennar fyrr en hún fullkomnast í Guðs ríki. Þá tók hann kaleik, gerði þakkir og sagði: Takið þetta
og skiptið með yður. מלך העולם, בורא פרי הגפן. And said, Take this and divide it among yourselves. Því ég segi yður, Say unto you, I will not drink héðan í frá mun ég eigi drekka af ávexti vínviðarins fyrr en Guðs ríki kemur. Og hann tók brauð, gerði þakkir, braut það, gaf þeim og sagði, þetta er líkami minn sem fyrir yður er gefinn. Gerið þetta í mína minningu. and gave unto them, saying, This is my body which is given for you. This do in remembrance of me. עשו לזיכרוני. Eins tók hann kaleikinn eftir kvöldmáltíðina og sagði, þessi kaleikur er hinn nýi sáttmáli í mínu blóði sem fyrir yður er úthellt. En sjá, hönd þess er mig svíkur er á borðinu hjá mér. Mannsonurinn fer að sönnu þá leið sem ákveðin er, en vei þeim manni sem því veldur að hann verður framseldur. Og þeir tóku að spyrjast á það hver þeirra myndi verða til þess að gera þetta. Og þeir fóru að metast hver þeirra væri talin mestur. En Jesús sagði við þá, konungar þjóða drottna yfir þeim og valdhafar þeirra kallast velgjörðamenn. En eigi sé yður svo farið, heldur sé hinn mesti yðar á meðal sem væri hann yngstur og foringinn sem þjónn. Því hvort er sá meiri sem situr til borðs eða hinn sem þjónar? As he that doth serve. Er það ekki sá sem situr til borðs? Samt er ég meðaliðar eins og þjónninn. En það eru þér sem hafið staðið með mér í freistingum mínum, og yður fæ ég ríki í hendur eins og faðir minn hefur fengið mér, að þér megið eta og drekka við borð mitt í ríki mínu. Sitja í hásætum og dæma 12 ættkvíslir Ísraels. Símon, Símon, Satan krafðist að fá að sælda yður eins og hveiti svo að hismið kæmi í ljós. En ég hef beðið fyrir þér að trú þín þrjóti ekki, og styrk þú trúsiskinni þín þegar þú ert snúin við. En Símon sagði við hann, Drottinn, ég er reiðubúin að fylgja þér bæði í fangelsi og dauða. Jesús mælti, ég segi þér Pétur, áður en hani galar í dag, munt þú 3 hafa neitað því að þú þekkir mig. Og hann sagði við þá, þegar ég sendi yður út án pingju og mals og skólausa, brast yður þá nokkuð. Þeir svöruðu, nei, ekkert. Þá sagði hann við þá, en nú skal sá er pingjuhefur taka hana með sér, og eins sá er malhefur og sem ekkert á, selji yfirhöfn sína og kaupi sverð. Því ég segi yður að þessi ritning á að rætast á mér. Með illvirkjum var hann talinn, og nú er að fullnast það sem mig er ritað. En þeir sögðu, Drottinn, hér eru 2 sverð, og hann sagði við þá, það er nóg. Síðan fór Jesús út og gekk eins og hann var vanur til Olíufjallsins, og lærisveinarnir fylgdu honum. Þegar hann kom á staðinn, sagði hann við þá, biðið að þið fallið ekki í freistni. Og hann vék frá þeim svo sem steinsnar, fjall á kné, baðst fyrir. And he said unto them, It is enough. Og sagði, Faðir, ef þú vilt, þá tak þennan kaleik frá mér. En verði þó ekki minn, heldur þinn vilji. Þá birtist honum engill af himni sem styrti hann. Og hann komst í dauðans angist og baðst enn ákafar fyrir,
en sveiti hans varð eins og blóðdropar féllu á jörðina. Hann stóð upp frá bæn sinni, kom til lærisveinana og fann þá sofandi, örmagna af hryggð. Og hann sagði við þá: Hví sofið þið? Rísið upp og biðjið að þið fallið ekki í freistni. Meðan Jesús var enn að tala, kom flokkur manna og fremstur fór einn hinna 12, Júdas áður nefndur. Hann gekk að Jesú til að kyssa hann. Jesús sagði við hann: Júdas, svíkur þú mannssoninn með kossi? Þeir sem með honum voru, sáu að hverju fór og sögðu: Drottinn, eigum við ekki að bregða sverði? Og einn þeirra hjó til þjóns æðstaprestins og sneið af honum hægra eyrað. Þá sagði Jesús: Hér skal staðar nema, og hann snart eyrað og læknaði hann. Þá sagði Jesús við æðstuprestana, varðforingja helgidómsins og öldungana sem komnir voru á móti honum: Eru þið að fara að mér með sverðum og bareflum eins og gegn ræningja? Daglega var ég með ykkur í helgidóminum og þið lögðuð ekki hendur á mig. En þetta ykkar tími. Nú ræður máttur myrkrana. En þeir tóku Jesú höndum og leiddu brott og fóru með hann í hús æðstaprest. Pétur fylgdi eftir álengdar. Menn höfðu kveikt eld í miðjum garðinum og sátu við hann, og Pétur settist meðal þeirra. En þernan okkur sá hann sitja í bjarmanum, hvessti á hann augun og sagði: Þessi maður var líka með honum. Því neitaði hann og sagði: Kona, ég þekki hann ekki. Litlu síðar sá annar maður Pétur og sagði: Þú ert líka einn af þeim. En Pétur svaraði: Nei, maður minn, það ég ekki. Og að liðinni það bil einni stund fullyrti enn annar þetta og sagði: Víst var þessi líka með honum, enda Galileu maður. Pétur mælti: Ekki skil ég hvað þú átt við, maður. Og jafnskjótt sem hann sagði þetta, gól hani, og drottinn vék sér við og leit til Péturs. Þá myndist Pétur orða drottins hann mælti við hann: Áður en hani galar í dag, myndu þrisvar afneita mér. Og hann gekk út og grét beisklega. En þeir menn sem gættu Jesú hættu hann og börðu, huldu andlit hans og sögðu: Þú ert spámaður, segðu hver sló þig. Og marga aðra svívirðu sögðu þeir við hann. Þegar dagur rann kom öldungaráðið saman, bæði æðstuprestar og fræðimenn, og létu færa hann fyrir ráðsfund sinn. Þeir sögðu: Ef þú ert Kristur, þá segðu okkur það. En Jesús sagði við þá: Þótt ég segi ykkur það, munu þið ekki trúa, og ef ég spyr ykkur, svarið þið ekki. En upp frá þessu mun mannssonurinn sitja til hægri handar almáttugum Guði. Þá spurðu þeir allir: Ert þú þá sonur Guðs? Og hann sagði við þá: Þið segið að ég sé sá. En þeir sögðu: Hvað þurfum við nú framar vitnis við? Við höfum sjálfur heyrt það af munni hans. And when they had kindled a fire in the midst of the hall, and were set down together, Peter sat down among them. But a certain maid beheld him as he sat by the fire, and earnestly looked upon him, and said, This man was also with him. And he denied him, saying, Woman, I know him not. And after a little while, another saw him and said, Thou art also of them. And Peter said, Man, I am not. And about the space
space of 1 hour after, another confidently affirmed, saying, "Of a truth, this fellow also was with him, for he is a Galilean." And Peter said, "Man, I know not what thou sayest." And immediately, while he yet spake, the cock crew. And the Lord turned and looked upon Peter. And Peter remembered the word of the Lord, how he had said unto him, "Before the cock crow, thou shalt deny me thrice." And Peter went out and wept bitterly. And the men that held Jesus mocked him and smote him. And when they had blindfolded him, they struck him on the face and asked him, saying, "Prophesy, who is it that smote thee?" And many other things blasphemously spake they against him. And as soon as it was day, the elders of the people and the chief priests and the scribes came together and led him into their council. Saying, "Art thou the Christ? Tell us." And he said unto them, "If I tell you, ye will not believe. And if I also ask you, ye will not answer me, nor let me go." Hereafter shall the Son of Man sit on the right hand of the power of God. Then said they all, "Art thou then the Son of God?" And he said unto them, "Ye say that I am." And they said, "What need we any further witness? For we ourselves have heard of his own mouth." Lúkasar Guðspjall, 20. og 3. kafli. Þá stóð upp allur skarinn og færði Jesú fyrir Pílat. Þeir tóku að ákæra hann og sögðu: "Við höfum komist að raunum að þessi maður leiðir þjóð okkar afvega. Hann bannar að gjalda keisaranum skatt og segist sjálfur vera Kristur, konungur." Pílatus spurði hann þá: "Ert þú konungur gyðinga?" Jesús svaraði: "Það eru þín orð." Pílatus sagði við æðstuprestana og fólkið: "Enga sök finn ég hjá þessu manni." En þeir urðu því ákafari og sögðu: "Hann æsir upp lífin með því sem hann kennir í allri Júdeu. Hann byrjaði í Galileu og er nú kominn hingað." Þegar Pílatus heyrði þetta, spurði hann hvort maðurinn væri í Galilei. Og hann var þess vís að hann var úr umdæmi Heródesar, sendi hann til Heródesar, þá var og í Jerúsalem á þeim dögum. En Heródes var næsta glaður hann sá Jesú, því hann hafði lengi langað að sjá hann, þar hann hafði heyrt frá honum sagt. Vænti hann nú að sjá hann gera eitthvert tákn. Hann spurði Jesú á marga vegu, en hann svaraði honum engu. Æðstu prestarnir og fræðimennirnir stóðu þar og ásökuðu hann harðlega. En Heródes óvirti hann og spottaði ásamt hermönnum sínum, lagði yfir hann skínandi klæði og sendi hann aftur til Pílatusar.
gorgeous robe and sent him again to Pilate. Á þeim degi urðu þeir Heródes og Pílatus vinir, en áður var fjandskapur með þeim. Pílatus kallaði nú saman æðstuprestana, höfðingjana og fólkið og mælti: Þið hafið fært mér þennan mann og sagt hann leiða fólkið afvega. Nú hef ég yfirheyrt manninn í ykkar viðurvist, en enga þá sök fundið hjá honum þið ákærið hann Ekki heldur Heródes, því hann sendi hann aftur til okkar. Ljóst að hann hefur ekkert það dríkt dauða sé vert. Ætla ég því að hirta hann og láta lausan. En skylt var honum að gefa þeim lausan einn bandingja á hverri hátíð. En þeir æptu allir: Burt með hann, gefðu okkur Barabbas lausan. En honum hafði verið varpað í fangelsi fyrir upphlaup nokkurt sem varð í borginni og manndráp. Pílatus talaði enn til þeirra og vildi láta Jesú lausan. En þeir æptu á móti: Krossfestu hann. Í þriðja sinn sagði Pílatus við þá: Hvað illt hefur þá þessi maður gert? Enga dauðasök hef ég fundið hjá honum. Ætla ég því að hirtan og láta hann lausan. En þeir sóttu á með ópi miklu og heimtuðu að hann yrði krossfestur. Og þeir höfðu sitt fram. Þá ákvað Pílatus að kröfu þeirra skyldi fullnægt. Hann gaf lausan þann þeir báðu og varpað hafði verið í fangelsi fyrir upphlaup og manndráp, en framseldi þeim Jesú að þeir færu með hann sem þeir vildu. Þegar þeir leiddu Jesú út, tóku þeir Símon nokkurt frá Kýrene, kom utan úr sveit og lögðu krossinn á hann að hann bæri hann eftir Jesú. En Jesú fylgdi mikill fjöldi fólks og kvenna hörmuðu hann og grétu. Jesú sneri sér að þeim og mælti: Jerúsalem dætur, grátið ekki yfir mér, en grátið yfir sjálfum ykkur og börnum ykkar. Því þeir dagar koma menn munu segja: Sælar eru óbyrjur og þau móður aldrei fættu og þau brjóst sem enga nærðu. Þá munu menn segja við fjöllin: Hrynjið yfir okkur, og við hálsana: Hyljið okkur. Því að sé þetta gert við hið græna tré, hvað mun þá verða hið vistna? Með Jesú voru og færðir til lífláts aðrir tveir sem voru illvirkjar, og þeir komu til þess staðar sem heitir Hauskúpa, krossfestu þeir hann þar og illvirkjana, annan til hægri handar, hinn til vinstri. Þá sagði Jesús: Faðir, fyrirgef þeim, því að þeir vita ekki hvað þeir gera. En þeir köstuðu hlutunum klæði hans og skiptu með sér. Fólkið stóð og horfði á, og höfðingjarnir gerðu gys að honum og sögðu: Öðrum bjargaði hann, bjargi hann nú sjálfum sér, ef hann Kristur Guðs hinn útvaldi. Eins hættu hann hermennirnir, komu og báru honum edik og sögðu: Ef þú ert konungur gyðinga, þá bjargaðu sjálfum þér. Yfirskrift var yfir honum: Þessi konungur gyðinga. Annar þeirra illvirkja sem krossfestir voru hætti hann og sagði: Ert þú ekki Kristur? Bjargaðu sjálfum þér og okkur. En hinn ávitaði hann og sagði: Hræðist þú ekki einu sinni Guð og ert þó undir sama dómi? Við erum það með réttu og fáum makleg gjöld fyrir gerðir okkar, en þessi hefur ekkert illt aðhafst. Þá sagði hann: Jesús, minnst þú mín þegar þú kemur í ríkið þitt. Og Jesús sagði við hann: Sannlega segi ég þér, í dag skaltu vera með mér í paradís. Og nú var nær hádegi og myrkur var
Allt land til nóns, því sólin missti birtu sinnar. En fortjald musterisins rifnaði sundur í miðju. Þá kallaði Jesús hárri röddu: Faðir, í þínar hendur fel ég anda minn. Og hann hafði þetta mælt, gaf hann upp andan. Þegar hundraðshöfðinginn sá það við bar, vegsamaði hann Guð og sagði: Sannarlega var þessi maður réttlátur. Og fólkið allt sem komið hafði saman að horfa á, sá nú hvað gerðist og barði sér á brjóst og hvarf frá. En vinir hans allir sem á konurnar fylgdu honum frá Galíleu, stóðu álengdar og horfðu á þetta. Maður nefndur Jósef. Hann var ráðsherra, góður maður og réttvís og hafði ekki samþykkt ráð þeirra né athæfi. Hann var frá Arimatheu, borg í Júdeu og vænti Guðs ríkis. Hann gekk til Pílatus og bað hann líkama Jesú. Tók hann síðan ofan, sveipaði línklæði og lagði í gröf, högna í klett og hafði þar enginn verið áður lagður. Það var aðfangadagur og hvíldardagurinn fór í hönd. Konur þær komið höfðu með Jesú frá Galíleu fylgdu eftir og sáu gröfina og hvernig líkami hans var lagður. Þær sneru aftur og bjuggu ilmjurtir og smyrsl. Hvíldardaginn héldu þær kyrru fyrir samkvæmt boðorðinu. And when they were come to the place which is called Calvary, there they crucified him and the malefactors, one on the right hand and the other on the left. Then said Jesus, Father, forgive them, for they know not what they do. And the people stood beholding, and the rulers also with them derided him, saying, He saved others. Let him save himself if he be Christ, the chosen of God. And they parted his raiment and cast lots.
And his superscription also was written over him in letters of Greek and Latin and Hebrew. This is the King of the Jews. And the soldiers also mocked him, coming to him and offering him vinegar, and saying, "If thou be the King of the Jews, save thyself." And one of the malefactors which were hanged railed on him, saying, "If thou be Christ, save thyself and us." But the other answering rebuked him, saying, "Dost not thou fear God, seeing thou art in the same condemnation? And we indeed justly, for we receive the due reward of our deeds. But this man hath done nothing amiss." And he said unto Jesus, "Lord, remember me when thou comest into thy kingdom." And Jesus said unto him, "Verily I say unto thee, today shalt thou be with me in paradise." And it was about the 6th hour, and there was a darkness over all the earth until the 9th hour. And the sun was darkened, and the veil of the temple was rent in the midst. And when Jesus had cried with a loud voice, he said, "Father, into thy hands I commend my spirit." אבי, בידך אפקיד את נפשי. And having said thus, he gave up the ghost. Now when the centurion saw what was done, he glorified God, saying, "Certainly this was a righteous man." And all the people that came together to that sight, beholding the things which were done, smote their breasts and returned. And all his acquaintance and the women that followed him from Galilee stood afar off, beholding these things. And behold, there was a man named Joseph, a counselor, and he was a good man and a just. The same had not consented to the counsel and deed of them. He was of Arimathea, a city of the Jews, who also himself waited for the kingdom of God. This man went unto Pilate and begged the body of Jesus.
And he took it down and wrapped it in linen, and laid it in a sepulchre that was hewn in stone, wherein never man before was laid. And that day was the preparation, and the Sabbath drew on. And the women also which came with him from Galilee followed after, and beheld the sepulchre, and how his body was laid. סלח לנו, אחרי אדוננו הלכנו. ברוכים אתם. באה שבת, הבה נלכה. And they returned and prepared spices and ointments, and rested the Sabbath day according to the commandment. Lúkasar Guðspjall, 24. kapli. En í afturelding fyrsta dag vikunar komu þær til grafarinnar með ilmsmislin sem þær höfðu búið. Þær sáu þá að steininum hafði verið velt frá gröfinni. Og þegar þær stigu inn, fundu þær ekki líkama drottins Jesú. Þær skildu ekkert í þessu, en þá brá svo við að hjá þeim stóðu 2 menn í leiftrandi klæðum. Þær urðu mjög hræddar og hneigðu andlit til jarðar. En þeir sögðu við þær: Hví leitið þér hins lifanda meðal dauðra? Hann er ekki hér, hann er upprisinn. Minnist þess hvernig hann talaði við yður meðan hann var enn í Galíleu. Hann sagði að mannssonurinn skyldi framseldur verða í hendur syndugra manna og krossfestur, en rísa upp á 3. degi. Og þær minntust orða hann. Sneru frá gröfinni og kunngjörðu allt þetta þeim 11 og öllum hinum. Þessar konur voru þær María Magdalena, Jóhanna og María móðir Jakobs og hinar sem voru með þeim. Þær sögðu postulunum frá þessu, en þeir töldu orð þeirra markleysu eina og trúðu þeim ekki. Pétur stóð þó upp og hljóp til grafarinnar, skyggndist inn og sá þar líkklæðin ein. Fór hann heim síðan og undraðist það sem við hafði borið. And stooping down, he beheld the linen cloths laid by themselves, and departed, wondering in himself at that which was come to pass.
2 þeirra fóru þann sama dag til þorps nokkurs sem 60 skeiðrúm frá Jerúsalem og heitir Emmaus. Þeir ræddu sín á milli allt þetta sem gerst hafði. Þá bar svo við, þeir voru að tala saman og ræða þetta, að Jesús sjálfur nálgaðist þá og slóst í för með þeim. Augu þeirra voru svo blinduð að þeir þekktu hann ekki. Og hann sagði við þá: Hvað er það sem þið ræðið svo mjög á göngu ykkar? Þeir námu staðar, daprir í bragði, og annar þeirra, Kleófas að nafni, sagði við hann: Þú ert víst sá eini aðkomumaður í Jerúsalem sem veit ekki hvað þar hefur gerst þessa dagana. Hann spurði: Hvað þá? Þeir svörðu: Þetta Jesú frá Nasaret sem var spámaður, máttugur í verki og orði fyrir Guði og öllum mönnum. Æðstuprestur og höfðingjar okkar létu dæma hann til dauða og krossfesta hann. Við vonuðum að hann væri sá leysa mundi Ísrael, en nú 3. dagur síðan þetta bar við. Þá hafa og konur nokkrar úr okkar hópi gert okkur forviða. Þær fóru árla til grafarinnar, en fundu ekki líkama hans og komu og sögðust jafnvel hafa séð engla í sýn sögðu hann lifa. Nokkrir þeirra sem með okkur voru fóru til grafarinnar og fundu allt eins og konurnar höfðu sagt, en hann sáu þeir ekki. Þá sagði hann við þá: Skilningslausu menn, svo tregir til að trúa því öllu sem spámennirnir hafa sagt fyrir Átti ekki Kristur að líða þetta og ganga svo inn í dýrð sína? Og hann byrjaði á Móse og öllum spámönnunum og útlægði fyrir þeim það sem hann ritað í öllum ritningunum. Þeir nálguðust nú þorpið sem þeir ætluðu til, en hann lét sem hann vildi halda lengra. Þeir lögðu þá fast að honum og sögðu: Vertu hjá okkur því að kvölda tekur og degi hallar. Og hann fór inn til að vera hjá þeim. Og svo bar við, hann satt til borðs með þeim, að hann tók brauðið, þakkaði Guði, braut það og fékk þeim. Þá opnuðust augu þeirra og þeir þekktu hann, en hann hvarf þeim sjónum. Og þeir sögðu hvor við annan: Brann ekki hjartað í okkur meðan hann talaði við okkur á veginum og lauk upp fyrir okkur ritningunum. Þeir stóðu samstundis upp og fóru aftur til Jerúsalem. Þar fundu þeir þá 11 og þau með þeim voru saman komin. En þau sögðu: Sannarlega Drottinn upprisinn og hefur birst Símoni. Hinir sögðu þá frá því sem við hafði borið á veginum og hvernig þeir höfðu þekkt hann þegar hann braut brauðið. Nú voru þau að tala þetta og þá stendur hann sjálfur meðal þeirra og segir við þau: Friður sé með yður. En þau skelfdust og urðu hrædd og hugðust sjá anda. Hann sagði við þau: Hví eru þið óttaslegin og hvers vegna vakna efasemdir í hjarta ykkar? Lítið á hendur mínar og fætur að það ég sjálfur. Þreifið á mér og gætið að. Ekki hefur andi hold og bein eins og þið sjáið að ég hef. Þegar hann hafði þetta mælt, sýndi hann þeim hendur sínar og fætur. En gátu þau ekki trúað fyrir fögnuði og undrun. Þá sagði hann við þau: Hafið þið hér nokkuð til matar?
Þau fengu honum stykki af steiktum fiski og hann tók það og neytti þess frammi fyrir þeim. Og hann sagði við þau: Meðan ég var enn meðal ykkar, sagði ég ykkur, allt sem ritað mig í lögmáli Móse, spámönnunum og sálmunum á að rætast. Síðan lauk hann upp huga þeirra að þau skildu ritningarnar. Og hann sagði við þau: Svo skrifað að Kristur eigi að líða og rísa upp frá dauðum á 3. degi og að prédika skuli í nafni hans öllum þjóðum að taka sinnaskiptum og þiggja fyrirgefningu synda og hefja það í Jerúsalem. Þið eruð vottar þessa. Ég sendi ykkur andan sem faðir minn hét ykkur, en verið kyrr í borginni uns þið íklæðist krafti frá hæðum. Síðan fór hann með þau út í nánd við Betaníu, hóf upp hendur sínar og blessaði þau. En það varð, meðan hann var að blessa þau, að hann skildist frá þeim og var uppnuminn til himinn. En þau fjallu fram og tilbáðu hann og sneru aftur til Jerúsalem með miklum fögnuði. Og þau voru stöðugt í helgidóminum og lofuðu Guð. Amen.